God morgon, alle sammen. Godt å søke sånne folk langt her klokka 9. Kanskje onker kommer til at så som det er en løyer. Jeg er ferdig aller først at Sjån de bjør til alle velkommen. Og så vil jeg gerne byde vores gæster fra Norge og Danmark velkommen. Tore fra UNIT i Norge. Og Anne fra Syddansk Universitetsbibliotek. Velkommen. Vi kommer til at tale færøsk det meste af dagen, men de kommer til at tale dansk og norsk. Så jeg er færdig i rettel forrest. Vi har valgt at her var det tiltak av føreskånd, selv om gesten er utlandskjer, men mest for at her var røyne for godt tjekk. Det er ganske lettere. Det er Fråskaparsetre og Landsbygdasanne og Granskingarai som skipar fyres verkstående i Fjellet. Og hun er adgående til talgilt tilfær, særlig av visnende tilfær av nettnån, elektronisk tøyerit og annet. Og årsøkken til at vi skipar fyres verkstående er at det her adgången er et av de tøtninger miklas anbånden til granskaren til at kunne arbeide. Og det er noe tjekk om hva vi har adgang til i forhånd, og hva vi kunne få adgang til, og hva vi får ha adgang til fremetter. Det er ikke bare tøtning til granskeren, det er også en tøtning til øren som arbeider ved Vitan, Minneskolen, de allmenne fyrsetningene, de vinnene og æresten. Men vi får komme inn av nekva takter av hese og løybedenom. Et evne som vi får komme nok snakke nå er de brøydingene som henter ved tøyeritten, talgjelten tøyeritten, som er fra at stående og ansettlinger halter tøyeritt til at tilfære open access. Begge hver til hever tøyer for ankomsten til dykken til tøyerittene, men også hver og granskere tid som er her, publiserer tikkere eller utgjøver tikkere tilfære. Vi får ha noe fokus på hvordan vi kunne skjønneliggjøre førske gransking, ikke minst i en open access-tøyen. Og så er atlanen at enda av kveitja tjekk, for å finne ganske noen gåer eller bedre skipene fremetter mot det som vi har det. Vi røyner strømmet til tiltaket, for å sitte hvordan det kører. Så la jeg speie at folk kunne fylle vi som ikke har stått traverat til døgna, og eisne for vi 18 år kunne for at hitte hvordan var det noen eka som vi skulle minnes til. Vi har sagt at tiltaket ender klokken 2, men vi mye etter at det ganske ender nægat klokken 8, det er sånn at det er halvgån 2, for at de som er hun affærer til tiltaket i Finsen, om heimsmålene kunne lukkes affærer i her. Alltid hatt det stått ned. Så er det Kjolsgreien. Den første som kommer, det er Annika Smith fra Landsbygdasanne. Så gjerne kommer Jester Jokon, og at han har en stort stegg. Vi arbeider så fra det her var stort opplegg fra folk i første granskeren, og at han om et tjekk at han har her ved vågne at tid vil jeg lovtake og fortelle åkken. Begge tykker av ønsker, tørv og kanskje frustrasjoner. Det er hva det nå er i ødelføren så at vi kunne arbeide frem etter en oppad bedskip. Vi tog så ferdig at Bjørn var velkommen, og Bjørn Annika Smith frem at jeg var først fremdende. Ja. Hører du meg? Ja, god morgen. Ta du granskar, så tøtningar mykje at det var adgang til nødjaste vidanna. De senaste 15 årene er vi våren alt mer bunden at talgilt milnon her fjærstøvan til en av vysendalige grein best rett klikk. Talgilda tilfære er i det taberand i undervisningene og hakrestånden og innan gransking. Ta gonger kjøtt fyrir seg og vi er så bunden av det, og dette gjør at det rysa står i alt tjåa forløyene sardalt av.
Pryseren av talgjelte tøyariten i mye hakka vid 7% om året. Av landsbókasamnum merkja við eisne at i dag setter brukaren større krøv til atgangene til vísindaligt tilfær. Først granskarar og lesande som knytt at universiteten og utanlands sleppa fram at öllum tøyariton til å bruk fyre og i sunnum vísinde økje. Ta det så flytta heimatter til førje at arbeida, vil dette sambandet kvett fra dag til dags, og eneste atgang til vísindaligt tilfær okkara avmarska i utvel. Landsbókasavnet har utvid 20 år vært atgang til talgjilt vísindaligt tilfær til sina brukarar og til granskikarstonrar i førjum. Henta tjenestan nevnt e-fanje vil vært i samstarve vid samstarvsfellesskap med FRIS, som merker Faroe Research Information Service. FRIS hever en styresbølg og stendig for menneskene av hese vísindatjeneste, og bølgeren teker eisen støv til nytekning av halton vid meira. Limer i FRIS og løtene fiskeæling, granskingar av førja, havstovan, helsefrøylige starstovan, landsjukrose, landsbókasavnet og tjåsavnet. De fleste tjenestene i e-fanje har vært vært i samstarve ved DEF, Danmarks elektroniske fag- og forskningsbibliotek. DEF vil futja med til anna av kulturministerien og forhandler hall til vísindalige greiner ved forløyene for de danske granskingastånene. 4 måneder vi har samstarva ved DEF at DEF forhandler ved forløyene omboende nekva ståner. Hetta sperrer tøy og pengar i omsidning, til ta släppst undan att skulle förhandla vid förlöjning för sig. En annan 4 månader att flere i omhaltene, men vara gjaldeparst. Og i oktober 2018 sier DEF opp samstarve ved FRIS, orsaka av IP-adressen som gav ötlande landsnett i atgang til e-fanje, håvast det ikke rinda for tjenestene. Landsbókasavnet har arbeidt ved malen, og nå han løsden funnet og samstarve ved landsnett, og FRIS har mulighet for å oppe samstarve ved DEF at neste år. Men til at DEF sier samstarve opp ved FRIS førte visser, at fråskaparsetre og hjertfanje tåkes i ordsamstarven. Halvpøk i halten. Samla av haltene og løtene har FRIS halt for 620 000 kroner. Samanbæra vid okkom vid Danmark hadde Dansk Universitet halt for 200 millioner kroner i fjør, og bæra kongalega bókasavnet for 35 millioner kroner. Sias skal at landsbókasavnet hever som et uiskøyde til halten i en vel virkande fjarlandskipan, som brukar som helder vel nøkte vi. Landsbókasavnet kan eisen kjeipa brukaren einstaka greinar, som ikkje tøkare i fjarlandet, fra til dømes veitingartjenestene Supito, og tog skulle det være skjoldan av brukare ikke fært til han byr om. Kjeptar greinar rinda brukaren sjolver. Til tutning gjøre seg greit at e-fanje en bókasavnstjeneste som sjolvande skal lia seg til tørven til en breion brukaraskæra. Ser innskje kunne stånene så sjolver futja. Det utan iva haft visser at brukare og stånar var nøktar ved tjenestene. Det kan være trobult å finne røtte greinene og ta man ørgrinnen av leitegrunnen som Største parsteren av brukerne som landsbókasavnet vet tjeneste til og granskere og lesende knyttet fråskaparsetrene. Nå støvant han at FRIS og fråskaparsetre har kvørsunn i halt, her okkurst dobbelt. To har fråskaparsetre og FRIS gjørst avtale om halt fra en av de største forløvnene, Elsevier, vi atganget til EU 4000 tøyarit. Ta stånene har imisk halt, heldre enn å samstarva, kan man komma renna fra en stående til annan, til hver skal man fære for å finne røtte greinene. Hette kjeiligt for brukaren. At fråskaparsetre har sine ekne avtale ved DEF har bevisser at landsbókasavnet og granskikarsstoner ikke får atgang til tøyariten i avtalene til fråskaparsetrene. Det er eisne visser at landsbókasavnet har trobult ved at veleie lånarum fra fråskaparsetrene til landsbókasavnet ikke får atgang til tøyariten i tarrahalten. Granskare og lesande av setrene får best atgang til haltene til FRIS om de sitter inne av bókasavnet.
Og til lesende har vi heller ikke mulighet for at arbeide hjemmefra, tog best limre frys tenkt at Open Attens, som gjør det mulig å logge og atle togjeriten utenfor sjølvanstånden. En løsning kunne være at vente atter til gamle skipene, her ødel var sammen om haltene. En annen og kanskje opphatt bedre løsning kunne være at vi gjør som uslendinger, tekna et landshalt, her alle føringer har like etgang til visendelig tilfær, og som alle føringer standa sammen om, begge allmenne ståner og private fyrtøker. Hetta krever mer futjing og semje om hver halt skulle være vi. Takk for det. Sitter du riktig på? Er det riktig? Nei. Så vi klarer å få på sånn. Det er alltid vanskelig å få på dette her, så for meg i hvert fall. Ja, jeg heter altså Tore Nilsen og kommer fra UNIT i Norge. Og takk for invitasjonen til å komme hit og presentere litt om arbeidet vi gjør i Norge med å forsøke å endre våre modeller til Open Access. Som det framgår av titlen på her, så skal jeg si litt om arbeidet vi gjør da, med å prøve å endre våre modeller for å få inn og gjøre det mulig for norske forskere å publisere åpent sine artikler. Agendaen, jeg skal si litt kort om UNIT og hvem vi er, og våre konsortieavtaler og hvordan vi jobber med det. Og så kommer hoveddelen av presentasjonen til å være rundt arbeid vi gjør i forhold til Open Access, og både bakgrunn, nasjonale retningslinjer, støtten vi har fått fra rektornivå på universitetene, og hva det har gjort i forhold til våre krav som vi nå har mot forlagene i forhandlingene vi gjør nå, som vi startet i 2018, og som vi fortsatt holder på med. Kommer til å si litt om Plan S, og litt da om våre erfaringer med forhandlingene så langt, og status hvor vi er hen. Så det håper jeg høres greit ut. Så håper jeg det går bra at jeg snakker norsk. Mesteparten av slides og lysbildene er på engelsk, mens jeg ble enig med Annika om at vi snakker på norsk. Så håper jeg dere bare spør hvis det er noe dere ikke forstår, eller hvis dere har spørsmål underveis. UNIT er et direktorat, som det heter på norsk, under Kunnskapsdepartementet. Og det heter Direktoratet for IKT og fellestjenester i høyere utdanning og forskning. Så vi har en utførende rolle i forhold til digitalisering i høyere utdanning og forskning. Vi er 200 ansatte, og hovedkontoret er i Trondheim. Vi har også et kontor i Oslo, hvor jeg jobber. Jeg tok med denne bare fra hjemmesiden vår, bare for å vise litt. Vi har et ganske bredt spekter av tjenester som vi tilbyr, og som vi utfører overfor spesielt høyere utdanning og forskning. På venstre her så har vi en avdeling for utdanningstjenester, hvor alle blant annet har en tjeneste som heter Samordnet opptak, som er en egenutviklet tjeneste, hvor alle som søker opptak til høyere utdanning og forskning i Norge benytter den tjenesten.
så det vi som koordinerer og administrerer den. Så har vi også til høyre der administrative tjenester. Det en rekke tjenester da innenfor både økonomisystem, HR-system, innkjøpssystem, som norske institusjoner innenfor høyere utdanning og forskning kan benytte, og som vi koordinerer. Og så har vi forskningstjenester i midten her, som blant annet har, som man ser i midten øverst der, det også et eget utviklingssystem som heter Kristin, som da registrerer alle forskningsresultater i Norge. Så det et nasjonalt system, og det står for Current Research Information System i Norway. Så det et nasjonalt system som alle institusjoner i høyere utdanning, forskning, helse, så alt av forskningsresultater i Norge registreres der. Og i bibliotekstjenester så har vi også et nasjonalt bibliotekssystem som vi administrerer og supporterer i Norge. Det var også tidligere et egenutviklet system som het Bibsys, som kanskje noen av dere kjenner. Men for 5 år siden var vi ute på et anbud, og vi har nå der Alma fra Ex Libris, og ja, vi kan hete det Oria i Norge, som Discovery-tjenesten. Det heter vel Primo på produkt. Ja, jeg skal ikke gå inn på denne, det bare organisasjonskartet, men jeg jobber da i det som ringet rødt der, avdeling for forskningstjenester, som ser sånn ut. Og det da seksjon for bibliotekstjenester som jeg viste i sted, forskningsstøtte, og seksjon for lisensavtaler og åpen tilgang, hvor jeg jobber, og som har da alt med forhandling og administrasjon av lisensavtalene og koordinering av åpen tilgang. Da skal jeg si litt om vårt arbeid. Så våre hovedroller i forhold til åpen tilgang i Norge, så vi nasjonal koordinator for alt rundt åpen tilgang i Norge. Vi har blant annet ansvar for openaccess.no, som kanskje noen av dere kjenner, jeg vet ikke. Her det en del informasjon, så den kan dere bare gå inn på og lese for så vidt, hvis dere interessert. Her står det en del informasjon om hvordan vi jobber med open access i Norge. Og også en del om hvordan vi jobber med forhandlingene og status og hva som skjer med forhandlingene. For øvrig bilde av vår minister for høyere utdanning og forskning, Iselin Nybø, som der. Videre så har vi i UNIT fått også i oppdrag å utrede et nasjonalt vitenarkiv. Der mange universitet og høyskoler i Norge har egne institusjonelle arkiv, hvor forskere kan da registrere sine artikler, for eksempel. Men vi har da fått i oppdrag fra Kunnskapsdepartementet å utrede muligheten for at man kan ha et nasjonalt vitenarkiv i Norge. Videre så jobber vi med å administrere en ordning som vi etablerte i fjor, eller startet i fjor, med norske tidsskrifter, vitenskapelige tidsskrifter innenfor humaniora og samfunnsfag, som jo et område som ikke alltid med i de store pakker og så lett å få finansiert i Norge. Da. Det norske tidsskrifter på norsk språk. Så vi etablerte en støtteordning i fjor som vi overtok ansvaret for, hvor foreninger eller forlag kan søke om støtte til drift av sine tidsskrifter. Forutsetningen at de utgis åpent tilgjengelig. Og vi har nå 25 tidsskrifter som får støtte gjennom den ordningen. Det foreløpig en finansiert en del fra Kunnskapsdepartementet nå for en 3-årsperiode til 2020. Men det ser ut til å fungere veldig godt, og kanskje noen av dere kjenner til den allerede. Så det forhandling og administrasjon av lisensavtaler, som jeg kommer til å si mer om. Så jeg har bare tatt med internasjonalt samarbeid, som jo også har vært veldig viktig, spesielt nå i forhold til de endringene vi prøver å få til med Open Access. Det å ha god kontakt med konsortier i andre land som kanskje forhandler om de samme tingene vi gjør. Det har vært veldig viktig i forhold til det arbeidet vi gjør i Norge. Ok, da skal jeg si litt om konsortieavtalene våre og administrasjon. Vi har 39 avtaler i Norge, som hovedsakelig de fleste avtaler med tilgang til tidsskrifter. Ofte det da tilgang til alle tidsskriftene fra forlaget. Så dere kjenner jo igjen forlagene her. Jeg så de samme som Annika hadde oppe i sted. Vi har også noen databaser eller tjenester som Scopus, Web of Science, og også noen type encyclopedia, ordbøker som Britannica, og ordbøker fra Oxford University Press blant annet. Også noen norske.
Det cirka totalverdien av avtalen 220 millioner norske kroner, så det store verdier. Mange vil si alt for høye kostnader. Vi har 176 deltagere, og det alt fra universiteter, høyskoler, forskningsinstitutter, offentlige institusjoner, sykehus og helseinstitusjoner, og også en del folkebibliotek. Og institusjonene velger jo selv hvilke avtaler de ønsker å være med på. Noen med på en avtale, mens andre kanskje med på, det vel ingen som med på alle avtalene, men noen med på mange avtaler. Og institusjonene bekrefter jo hvert år hvilke avtaler de ønsker å være med på neste år, så det en årlig fornyelse. Bare tok med litt om hvordan vi har strukturert, for vi forhandler jo på vegne av institusjonene. Institusjonene betaler jo selv for avtalene. Så vi har et forhandlingsteam som 2 eller flere våre ansatte. Så har vi et forhandlingsutvalg som har deltagere, bibliotekarer fra de 4 største universitetene. Så vi har jevnlige møter og diskuterer mer detaljer i avtalene. Så har vi et forhandlingsråd som bibliotekdirektører eller bibliotekledere representert fra de ulike segmentene, så fra universitet, fra høyskoler, fra forskningsinstitutter og fra sykehussektoren. Der har vi, det jo et forhandlingsråd som diskuterer mer de strategiske overordnede målene våre, og vi møtes 2 ganger per år. Og så har vi også i år, eller i 2018 for første gang, for da hadde vi de 4 største avtalene våre oppe til reforhandling, og det første gang vi har fått også rektorene inn i forhandlingene. Og det har vært veldig viktig for oss nå i år for å løfte det opp. Men det kommer jeg mer tilbake til. Det som tradisjonelt har vært fokus i våre forhandlinger jo pris, eller prisøkning hvert år, for å forsøke å få begrense den årlige prisøkningen. Men nå jo det viktigste fokuset, pris selvfølgelig fortsatt viktig, men det viktigste fokuset nå Open Access og overgang til Open Access, og få mulighet for at det innbefattes av avtalen at norske forskere kan publisere sine artikler åpent. Og det har vært en krevende øvelse, det startet jo i 2018, våren 2018. Så litt om bakgrunnen for det, hvorfor vi nå har det og hva vi har gjort for å få støtte til det, og også hva det har påvirket våre krav, tenkte jeg skulle si litt om. Det startet jo egentlig med det arbeid som EU gjorde, hvor de sa at all vitenskapelig forskning bør være åpent tilgjengelig innen 2020. På bakgrunn av det, og fra EU var vel det i 2012, tror jeg, hvis jeg husker riktig. På bakgrunn av det så startet jo norske regjeringen med å diskutere hva betyr det for oss. Og i 2017 så lanserte Norge da sine nasjonale retningslinjer, som da sier at all offentlig finansiert norsk forskning skal publiseres åpent innen 2024. Og det som også har skjedd jo at i 2018 så EU at målet om 2020, det var jo ikke så langt unna, og man var ikke kommet så langt. Man hadde et langt stykke igjen før man var der. Og da fikk Robert Jan Smits i oppdrag å se på hvordan kan man sikre at man når målet om åpen tilgang i 2020, som da var bare 2 år frem. Og det resulterte jo da i september 2018 ble jo Plan S lansert. Men litt om de norske nasjonale retningslinjene for åpen tilgang. Den sier jo, jeg tror det litt av det samme dere har her også, at all norsk forskning, all offentlig finansiert norsk forskning skal publiseres åpent. Man skal forsøke da å jobbe med å forsøke å endre abonnementstidsskrifter, tradisjonelle tidsskrifter, over til åpne tidsskrifter. Og det gull, åpen tilgang, som det som gjelder. Jeg vet ikke om, jeg litt usikker på om alle innforstått med gull, grønn, hybrid.
Jeg tok bare med kort om det. Det er sikkert kjent for dere, men gull er jo altså at man publiserer i et rent åpent tidsskrift, hvor alle artiklene er åpent. Grønn er jo da at man publiserer i et vitenarkiv, den fagfellevurderte og aksepterte artikelen, at forskeren kan legge den i et arkiv, og den er tilgjengelig for alle der. Og så har vi jo hybridpublisering, som betyr at forskeren publiserer i et abonnementstidsskrift, et lukket tidsskrift, men da betaler en publiseringsavgift, APC, for at artiklen skal bli åpent tilgjengelig, så man kjøper den fri på en måte. Og hybrid er jo et område som vi egentlig ikke ønsker, fordi det fører jo med seg blant annet en dobbelt kostnad. Man betaler jo for å abonnere på tidsskriftet, i tillegg så betaler man da for å publisere og at artiklen skal bli åpent. Såkalt double dipping som det heter, og det er jo noe som vi ikke ønsker oss, som vi kommer mer tilbake til etterpå. Ja. Og sist er ikke minst institusjoner og konsortier som forhandler avtaler med forlag, skal da sikre at avtalene gir mulighet for åpen publisering, og uten at det øker de totale kostnadene. Og det er jo en utfordring her. Og i tillegg også at alle betingelsene rundt avtalen skal være åpent. Det ikke være noen hemmelige avtaler her, det skal være transparent. På bakgrunn av de nasjonale retningslinjene så utarbeidet jo vi nye krav i forhold til forhandlingene våre med forlagene. Og det er mye av det samme, at artiklene med norsk forfatter, eller norsk korresponderende forfatter, skal utgis åpent tilgjengelig, og umiddelbart da ved publisering. Det skal ikke være noen forsinkelse på når den blir tilgjengelig. Og det med å publisere åpent skal være innenfor den kostnaden vi har i dag. Det skal ikke øke totalkostnaden til forlaget. Lisensavtalene og modellene skal være fullt åpne, så alle skal kunne ha innsyn og se hva våre avtaler går ut på. Vi skal fortsatt ha full tilgang til, altså lesetilgang da, til tidsskriftene, og vi skal også ha det, hvis vi en gang sier opp avtalen, så skal vi fortsatt ha tilgang og lese det vi har hatt. Og avtalene skal vise en klar bevegelse mot åpen tilgang, sånn at det vi betaler for å lese reduseres, og kostnaden knyttet til å publisere erstatter det. Og så disse kravene tok vi også til, i Norge heter det Universitet- og Høyskolerådet, som omfatter alle universiteter og høyskoler i Norge. De har en årlig konferanse hvor alle rektorene møtes. Så vi fikk lov til å presentere disse kravene og diskutere det med rektorene, for å få deres støtte til kravene våre. Og vi fikk også støtte til, som det står i nederste setningen her, at dersom forlaget ikke kan imøtekomme disse kravene, eller hvis ikke klarer å få til avtaler som imøtekommer det, så skal vi også ha muligheten til å si opp avtalene. Og det er jo et sterkt forhandlingskort, og kanskje det eneste forhandlingskortet vi har, for det er jo ikke så mye konkurranse i den bransjen her. Og det er noe vi ikke har hatt før, og det at rektorene står samlet bak det kravet er veldig viktig. Så skjedde jo det etterpå at i september 2018 så kom plutselig Plan S. Ingen visste noen ting, plutselig så var det lansert. Men det støtter jo i veldig stor grad opp under det som vi har, og de nasjonale retningslinjene, og det som vi har i våre krav. Nemlig at artiklene skal publiseres åpent tilgjengelig på publiseringstidspunktet. I tillegg så har det med også element her at forfatteren skal beholde rettighetene til artiklen. Sånn som det er i dag, så gir jo forfatterne fra seg rettighetene til forlaget. Og det er forlaget som har alle rettigheter til artiklen. Mens i Plan S så er det, og det er jo gjennom lisensen, så skal forfatteren beholde rettighetene til artiklen. Det er et viktig poeng. Videre så er det nederst her igjen
at det er gull publisering som er det som gjelder. Man skal publisere i et åpent tidsskrift. Man kan også ha parallell publisering i et arkiv, institusjonsarkiv, men da skal det være umiddelbart tilgjengelig. Det skal ikke være såkalt embargo, at det er en forsinkelse, som forlagene ofte nå krever, kanskje 6-12 måneder og noen ganger mer, før artikkelen kan være tilgjengelig i et arkiv. Nå skal det være umiddelbart tilgjengelig. Og så har vi det med hybridpublisering, som vi snakket om i sted. Det er ifølge plan S ikke tillatt, men det er tillatt som en overgangsavtale. Der diskuterer man jo nå i forhold til implementeringen av plan S, hvor lang den perioden skal være. Jeg tror nå at det er i forhold til finansiering fra 2020, forskning som får finansiering i 2020, men der tror jeg ikke man er helt i mål ennå. Og det har jo betydning for våre forhandlinger selvfølgelig. Så vi føler at det har vært en gradvis styrking av vår forhandlingsposisjon fra EU-lanserte og det internasjonale samarbeidet som skjedde etter det. Og med de nasjonale retningslinjene har vært veldig viktig at vi kan vise forlagene at her er det faktisk nasjonale retningslinjer som sier dette. Og ikke minst støtteerklæringen vi fikk fra Universitet, Høyskolerådet og rektorene. Og plan S er jo også med på å styrke forhandlingsposisjonen når det kom inn. Ja, da tenkte jeg bare skulle si litt om, nå har vi kravene og alt dette her, og nå har vi jo jobbet siden snart et år med å forsøke å forhandle med forlagene og få til avtaler som er i overensstemmelse med kravene. Så jeg tenkte jeg skulle si litt om hva er erfaringene våre nå, og hvor langt har vi kommet. Så vi hadde i 2018 så hadde vi de 4 største avtalene våre til reforhandling. Elsevier, Wiley, Springer, Taylor & Francis. Og i forhandling med de forlagene så var det jo de nye kravene som ble fremsatt. Da. Vi startet forhandlingene i mars-april i 2018. Vi jobbet ganske mye med å forberede oss til forhandlingene, både i forhold til å analysere tidsskriftspakkene, i forhold til å se hvor viktig er egentlig innholdet. Sånn som Elsevier Springer så har vi jo tilgang til alle tidsskriftene fra forlagene, ca. 2000 tidsskrifter. Og forlaget sier jo selvfølgelig at tidsskriftene er veldig viktig, det brukes mye, og derfor må dere betale mye for det. Mens vi jobbet en del med å analysere hvor viktig er egentlig innholdet, hvor mye bruker vi tidsskriftene, og vi prøvde også å se på hvor mye siteres artiklene som lastes ned fra tidsskriftene, fordi det kan si noe om hvor viktig bruken er. Også hvor mye publiserer vi i tidsskriftene. Fordi vi har sett på bruk av tidsskriftspakkene, ser typisk sånn ut, dette er Springer-pakken, og det er noen få tidsskrifter som står for en veldig høy bruk, den blå markerte der. Antall nedlastinger da, som ofte er statistikken man får fra forlaget, er jo antall nedlastinger, hvor mange ganger bruker har klikket på fulltekst. Og det er noen få tidsskrifter som står for en veldig stor bruk, mens det er et stort antall tidsskrifter som, med det grå, som da brukes relativt lite, men som jo er med i pakken, og som vi betaler for. Selv om forlaget sier at de betaler ikke så mye for, men vi gjør jo det. Vi prøvde også å se da, fordi man kan ha et stort antall nedlastinger fra en pakke og fra tidsskrifter, men de artiklene som lastes ned er antall siteringer, altså hvor ofte disse artiklene siteres fra, kan være lavt. Og det kan jo bety at man laster ned mange artikler, men man leser de egentlig ikke, eller man bruker de ikke, eller de har ikke hatt verdi, så de blir ikke sitert når man da bruker de i forskning. Og vi har også sett på hvor mye publiserer vi hos det enkelte forlag, som også kan si noe om hvor viktig er tidsskriftene for oss. Hvis det er viktige tidsskrifter, så vil vi sannsynligvis også ønske å publisere mye der. Så det har vi jobbet en del med. Vi har også sett på kvaliteten i innholdet. I Norge så har vi en kvalitetsindikator som er nivå 1 og nivå 2 tidsskrifter.
Jeg vet ikke om dere kjenner til det, men vi har forsøkt å analysere pakken og sett hvor mange tidsskrifter på nivå 1 og 2. Og siden vi hadde muligheten da for å si opp avtaler, så har vi også jobbet en del med å se på hva konsekvensen hvis vi sier opp en avtale. Hva det vi fortsatt har tilgang til? Hva sier lisensen til forlaget om det? Det har ikke vært så aktuelt tidligere, fordi da hadde vi ikke den muligheten egentlig, i hvert fall ikke støtten til å si opp avtaler, men nå har vi det. Og da var det viktig å se hva det egentlig lisensen sier om det. Hva har vi tilgang til? Og så har vi også prøvd å se litt på hva eventuelle alternative tilgangsmåter. Hvis vi ikke har tilgang til tidsskriftene lenger, hvordan kan vi fortsatt skaffe oss de artiklene vi trenger? Finnes det noen mulighet til å gjøre det? Og ikke minst så har samarbeid igjen da, som jeg har sagt tidligere, hva skjer i andre land? Det har vært viktig å være godt forberedt på det når vi skulle ut og forhandle med forlagene, sånn at vi visste hva andre land hadde fått tilbud om, hvor de var i forhandlingene. Var det noen som allerede hadde brutt, for eksempel? Ja, jeg skal ikke si så mye om den, men når vi har møte med forlagene, så det viktig å vise at de kravene vi setter fram godt forankret. Det støtte både fra de nasjonale retningslinjene, fra rektorene. Og det å få rektorene med i forhandlingene som vi har hatt nå med de store forlagene, det har vært viktig både for å involvere de og få forståelsen internt i Norge, men også i forhold til at det lettere da å få også øverste ledelsen hos forlaget med i forhandlingene, når øverste ledelse hos oss med. Jeg tok med denne bare for å vise litt. Dette tilbudet vi nå har fra Wiley, som vi nå har inngått avtale med. Bare for å vise, dette viser artikler da, i Wiley. Så i 2018, når vi fortsatt hadde den gamle avtalen, så publiserte vi 848 artikler i Wiley sine tidsskrifter. Og det blå her jo da lukkede artikler, så det var jo publisert i abonnementstidsskrifter, hvor alle hovedtyngden av artiklene var lukket. Så det noen få artikler som var kjøpt fri, og som var åpne. Så avtalen med Wiley nå gir jo mulighet da for at andelen åpne artikler øker gradvis i løpet av de 3 årene som avtalen nå gjelder for. Så vi har i 2019 kan vi publisere ca. 60% av artiklene åpent. Og nesten 90% i 2020 og i 2021, det 3. året, så har vi 100%. Da kan alle artiklene vi publiserer hos Wiley publiseres åpent. Og dette jo kostnadsbildet. I 2018 så betalte jo hele kostnaden vi var jo for å abonnere, for å lese tidsskriftene. Mens da gradvis reduseres den leseavgiften i de 3 årene, så utgjør ca. 50% i 2021. Så vi ikke helt i mål med det vi ønsket. Og andelen som går til åpen publisering øker. Det også en kostnadsøkning det første året i 2019, på ca. 11%, 11,6%. Så det 3% økning de andre årene. Og dette viser bare litt, den grønne linjen der oppe da våre krav til forlaget, og vi startet da ganske langt nede her i det første møtet, og hatt en gradvis tilnærming, sånn at vi har kommet nærmere og nærmere den grønne linjen som våre krav. Vi ikke helt i mål, og vi får ikke 100% av våre krav oppfylt, men vi kom så nær som vi følte at vi kunne komme med Wiley. Ja? Ja, det et samlet beløp. Med Wiley så det sånn at man har et samlet totalbeløp. Så kan vi da fordele det beløpet ut på de enkelte institusjoner, eller ha det som en totalpott som man trekker, sånn at forskerne betaler ikke noe når de publiserer. Det. Jo. Så vi har fått tildelt, som jeg viste her på den. Her i 2019 så har vi 589 artikler cirka, litt avhengig
som vi kan publisere åpent. Så de 589 fordeler seg da på de enkelte institusjonene. Mens i 2021, det tredje året, så kan vi publisere 100% av artiklene åpent. Nei. Nei. Det er helt riktig, det er et godt spørsmål. Det vi har tatt som utgangspunkt er å sette på hva har vi historisk publisert. Det har vært ganske stabilt, rundt 800 artikler. Og ut fra det sier vi at, og så har det regnet inn en økning, jeg tror det er 3% per år i antall artikler, så ut fra det sier vi at vi når 100%. Men du har rett, hvis vi publiserer 2000 artikler i 2021, så har vi fortsatt bare 900 som vi kan publisere åpent, så da er vi bare på 50%. Og det kan jo skje når man har muligheten for åpent å publisere, men ja, så det er et godt spørsmål. Men det er det samme dilemma, eller samme utfordringen det er med alle forlagene ser vi nå. I de tilbudene vi har fått, så er det en kvote som man er begrenset til. Okay. For å bare ta med litt om de andre forlagene som vi forhandlet med. Her er jo de kravene våre bare oppsummert på venstre. Åpen publisering, at det skal være kostnadsnøytralt. Det skal ikke øke totalkostnaden. Åpenhet, og så videre. Elsevier har kommet med et tilbud som innebærer en veldig lav andel åpen publisering. Så den er rød, det er ikke godt nok. De har heller ikke noen endring av modellen. Der betaler man fortsatt en abonnementskostnad, og så betaler man en andel for publisering i tillegg. Springer har en veldig god modell hvor man får 100% åpen tilgang første året, eller med en gang, når modellen gjelder, men en veldig høy kostnad. Jeg tror kostnaden der øker med 40%. Så det er ikke akseptabelt. Ellers så er Springer-modellen veldig god. Det er en veldig godt etablert modell. Taylor & Francis, også en veldig høy kostnadsøkning, enda høyere enn Springer. Mens Wiley har vært, vi får ikke 100% av artiklene første året, men vi får en gradvis økning til det. Eller i hvert fall tilnærmet 100%. Det er ikke kostnadsnøytralt, det er en kostnadsøkning på 11,6% det første året, som er mye. Men til gjengjeld får man publisert artikler åpent. Og det er nesten kostnadsnøytralt hvis man tar med, som dere så var det en lite antall artikler som var publisert åpent, og hvor det var betalt en publiseringsavgift. Hvis vi regner med det, så er det nesten kostnadsnøytralt. Så Wiley er den vi foreløpig har kommet nærmest med. Vi har signert en avtale med Wiley for å komme i gang med Open Access, åpent tilgjengelige artikler. Vi er fortsatt i forhandling med de andre. Selv om avtalen løper ut 31. desember 2018, så har vi fortsatt tilgang mens vi forhandler videre. Det som var, vi gikk ut med en pressemelding at vi sa opp avtalen med Elsevier og ikke fornyet. Og regnet med at de ville kutte tilgang, men de har ikke gjort det ennå. Det som var interessant var at det gikk en uke cirka, så kom Elsevier tilbake til oss og sa at de gjerne ville komme med et tilbud som var nærmere våre krav, og ønsket å forhandle videre med oss. Så vi er nå i forhandling igjen med Elsevier, og vi håper å komme fram til en avtale med dem. Og det var interessant, og det viser bare hvor viktig det var å ha den muligheten til å kunne si til forlaget at hvis ikke vi kommer i mål, så har vi muligheten for å si opp avtalen. Det fikk i hvert fall Elsevier tilbake på forhandlingsbordet. Så har vi en rekke avtaler som skal forhandles nå i 2019 med Oxford University Press, Cambridge, Sage. Ja. Vi har nok å gjøre. Jeg tror det var det, ja. Det var det. Jeg vet ikke om det er noen andre spørsmål, eller... Eller kanskje jeg har brukt all tiden min allerede.
Har I ikke tænkt på at samarbejde internordisk, altså i nordisk sammenhæng? Det hele handler om størrelse, ikke? Altså forhandlingsposition. Ja, det veldig fint du tar opp det, for det glemte jeg å si. Så det veldig godt du sier. Vi har både med, ja, vi har jo innenfor Norden med Sverige, Finland, Danmark og Island også med, i noe vi kaller Nordlis. Et samarbeid, og vi har hatt god kontakt med, Sverige har jo forhandlet med Elsevier blant annet, Finland forhandlet med Taylor Francis og Wiley. Så vi har hatt god kontakt med dem, men vi har ikke hatt en felles forhandling. Men det diskuterer vi nå i år med SAGE, for det har både Finland, Sverige og vi skal forhandle med SAGE i år. Så der diskuterer vi om vi ikke har en felles forhandlingsgruppe, at vi i hvert fall koordinerer forhandlingene og kommer med de samme kravene og mot. Ja. Så det veldig godt poeng, det du sier der. Du har beskrevet en modell der det betales som en stor pott for det samlede antall publikasjoner. Men det jo ganske mange open access tidsskrift som ønsker betaling per artikkel som publiseres. Nå vet jeg ikke, har jeg ikke sjekket hva slags forlag de tilhører, men det finnes jo en rekke artikler à la PLOS, tidsskriftene for eksempel, som gjør det på den måten. Hvordan passer det inn i den modellen som du har beskrevet? Jo, det passer veldig godt inn, og det jo, vi har også vært i diskusjon med PLOS og Frontiers, som forlag, åpne forlag, som også norske forskere publiserer mye hos. Og det ønsker vi også å inngå avtaler med de, men de jo åpne. Og vi ønsket nå, hovedfokuset vårt har jo vært å prøve å snu de etablerte, lukkede forlagene som ikke har hatt så stor andel av åpne tidsskrifter. Men det å ha avtaler også med de åpne forlagene jo viktig for å forsøke også å få til mer konkurranse. Sånn at forskerne kanskje kan ha et valg om man kan publisere i Frontier eller PLOS eller hos Elsevier. Det vil jo gi mer konkurranse for forlagene. Men med avtalen vi har nå og tilbudene vi har fra de ulike forlagene, så det en stor sum for så vidt, men det jo basert på en pris per artikkel egentlig i utgangspunktet. Fordi alle har jo det som en mulighet i dag, at du kan jo som forsker gå til Elsevier og si jeg vil gjerne publisere denne åpent, og da må du betale en pris for å gjøre det, som kan variere fra 20 til 50 000 i hvert fall. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt, men ja. Jeg har et opfølgende spørsmål på det spørsmål. Hvem det så betaler? Det universitetet, eller institutionen, eller forskeren selv af sitt forskningsbudget? Institutionen betaler i de avtalene vi inngår, da. Der ellers nogle støtteordninger, hvor man kan søge om penge til publisering? Ja, altså forskerne, det jo mange forskere i Norge som har betalt en publiseringsavgift til forlag, også til PLOS Frontiers, som du nevner, for å publisere artikkelen, og også når man søker midler hos Forskningsrådet, og får støtte til det fra Forskningsrådet. Så det en del af en bevilling til et forskningsprojekt, så det skal så tages med, når man søger? Ja, det det. Ja. Der jo også i Norge, der jo flere universiteter, der har en Open Access fond, som man simpelthen kan søge om penge til publisering. Og man kan sige, at i det rammeprogram, der lige nu kører i EU, altså Horizon 2020, der har man faktisk kunnet budgettere med penge til at publicere Open Access. Det bliver frataget i det nye FP9, så der kan man ikke på samme måde, fordi man tænker, at overgangen på vej. Jeg vil sige, at vi har prøvet at lave en aftale med PLOS på Syddansk Universitet for nogle år tilbage, og det var lige så meget for at prøve at fastfryse APC-udgiften,
Fordi det vi også ser hos de her rene open access tidsskrifter, det er faktisk, at priserne stiger også der. Fordi deres udgifter, siger de, er også stigende. Og det kan man jo så stille spørgsmålstegn ved, fordi de editors, jeg har talt med på nogle af de tidsskrifter, de får jo faktisk ikke løn for det. Så hvor går pengene hen? Så man skal passe på ikke bare at tro, at gylden open access, det er vejen frem. Der er nok lidt mere i det end som så. Men det kunne være fantastisk at lave nogle konsortieaftaler med nogle af de her forlag. Ja. Og bare for å ta det, det er jo det også Plan S sier at når den kom inn, sier jo mye sterkere, selv om noen av Forskningsrådet i Norge har hatt en policy tidligere også. Men Plan S sier at hvis du skal søke om midler til å publisere en artikkel til en forskningsprosjekt, så må det være i et åpent tidsskrift, og kan ikke være i et abonnementstidsskrift. Og abonnementstidsskrift er jo det hovedtyngden av tidsskriftene som det publiseres i, har jo til nå vært lukkede tidsskrift, abonnementstidsskrift, fra Elsevier, Weil og de store forlagene, og det er jo derfor vi har nå startet med å forhandle med de forlagene for å forsøke å gjøre deres tidsskrifter åpne, sånn at norske forskere fortsatt kan publisere i de tidsskriftene. Ja. Flere bemerkninger. Spurninger? Ok, takk for Libby. Ja. Jeg halte at vi nå får å ta en kaffestek. Det kaffe på en av de gongene. Og vi sier fra at vi begynner etter. Jeg får lykke å spørre om ikke vi kunne slippe å få framlånet John og legge hjemmesøgene. Kanskje revidere i form. Da neste kunne vi til få høre. Så kaffe, Kjørsvann. Hallo. Så Atlan at færre gång at vi synder frammanfyr skrånne, men som sagt, vi vil gjerne røyne at enda tiltaket fyrre enn 2:00, så vi røyne at krasja det sin sammen. Så hvis du finner tykker plass, og er som er frivillig, så færre jeg gjøre året til Anne Tors Melby fra Syddansk Universitetsbibliotek. Vær så god. Ja. Tak skal du have. Som sagt, så mit navn det er Anne, og jeg kommer fra Syddansk Universitet, som ligger i Odense, og Odense er jo der, hvor H.C. Andersen blev født, og ligger sådan lige midt i landet. Syddansk Universitet er et relativt nyt bibliotek, vi er kun nogle 50 år gamle, og ligger i en egen af Danmark, hvor der er rigtig mange første generations akademikere, og det gør noget i forhold til dynamikken på et universitet, i hvert fald i forhold til undervisningen og det niveau, man ligger. Det kommer nok ikke til at påvirke så meget lige i det, vi taler om i dag, men det er bare for at sætte rammen, at vi ligger altså i et, hvad skal man sige, lidt lavere segment, end hvis vi sammenligner os med Københavns Universitet. Og det er i hvert fald sådan en lillebrors tendens, vi engang mellem har, når vi taler ranking i forhold til universiteter. Og når vi taler ranking, jamen det hænger jo meget godt sammen med det her med forskning og forskningsregistreringen open access, fordi det er nogle af de parametre, der begynder at komme med ind der. Så
Det, jeg har lovet at fortælle jer lidt om, det er, hvordan vi i Danmark arbejder med forskningsregistrering. Fordi en ting er, at vi har alle de her licensaftaler, og vi bruger en masse penge på det. Men vi producerer jo også rigtig meget forskning, og har rigtig meget forskningsoutput. Og det skal vi have samlet op. Og det gør vi i Danmark ved hjælp af noget, der hedder Pure, som er et stykke software, som vi alle sammen bruger. Så vil jeg tale lidt omkring Open Access, og hvordan vi har arbejdet med det i Danmark. Lige fortælle lidt, tegne nogle linjer om nogle DEF-projekter, der har været gennem de sidste par år. Og hvis der er nogle spørgsmål, så stik en hånd i vejret, så skal jeg prøve at svare på dem. Og muligvis kommer jeg så tilbage til, hvor jeg var før. Eller også så starter jeg et andet sted, og så tager vi den derfra, tænker jeg. Så det er bare sådan kort, hvad vi snakker om. Og slidesene får I selvfølgelig bagefter, fordi det hele er jo Open Access her. Så. Tilbage i 2004, der sad man oppe i Aalborg, oppe i det nordlige af Danmark, og sagde, at vi har brug for at samle vores forskningspublicering op. Hvordan får vi det registreret? Man har lavet årsberetninger, hvor at man fortalte noget om, hvad universitetet forskede i, og bla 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 bla. Og halvdelen af den her årsberetning, det var så en lang litteraturliste med, vi har publiceret det og det og det. Og så tog man den og satte den ind på hylden, og så sendte man måske rundt til de universiteter, man samarbejdede med, og så var det rigtig godt forankret der, og så var der ikke nogen, der tænkte mere på det. Så tænkte man op i Aalborg, de har altid været lidt mere fremme i skoene, der er også et nyt universitet deroppe. Det her, det skal vi gøre noget ved. Så havde de et par PhD-studerende inden for IT, der sagde, det kan vi da godt hjælpe med. Og så lavede de et lille firma der hed Atira, og gik i gang med at producere noget, der blev kaldt for Pure. Det stod for noget med Publication Registration. Der gik nogle flere universiteter med, og man lavede simpelthen et udviklingssamarbejde med det her lille bibliotek, hvor det var, at man i Pure, i universitetsregi, lavede en arbejdsgruppe, der simpelthen var med til at lave kravspecifikationer til det her system, og sagde, vi har brug for de og de og de metadatafelter, fordi det er jo noget, vi bibliotekarer rigtig godt kan lide. Kasser, så det kommer ud pænt i den anden ende. Det kan vi lide, og det kan vi forstå. Det er IT-folk ikke altid så gode til, vil jeg sige. Og så lavede man en styregruppe, det der står Steering Committee heroppe, og der sad nogle af spidserne fra universitetsbibliotekerne, og de havde hver en sum penge med, der lidt modsvarer det, vi gør i forhold til licenser. Vi kigger på, hvor mange FTE'er har vi, og så tager vi den procentdel af pengene med. Så det var faktisk, at universitetsbibliotekerne, der var med til at betale udviklingen af det her system, samtidig med, at man selvfølgelig købte en licens hos de her folk. Så var DEF indover. DEF var i sin vorden dengang og gav penge til den her udvikling også. Og det gik rigtig godt i mange år, og man samarbejdede på tværs. Det har vi ikke altid været så gode til i universitetsbibliotekerne i Danmark. Der har været sådan lidt en intern konkurrence, også lidt med storebror og lillebror og hele det der segment. Så. Vi skal ind til den der. Så her kan I se, hvornår universiteterne kom med. Det tekniske universitet i Danmark, de kæmpede længe og sagde, det her, det kan vi gøre selv bedre. Og de byggede deres eget system, og på et tidspunkt, så gav de op og sagde, vi går med, fordi så kan vi få en samlet platform. Det vil sige, at vi kan samle vores resultater bedre. Vi kan lave noget bedre deduplikering, så vi får en stærkere forskningsdatabase. Så, men nu fik jeg jo afsløret her, fordi så skete der noget. I 2012, så var der nogen der ude i verden, der fik øje på det her system op i Aalborg og sagde, det er smart. Og det var der, man skulle have købt aktier. Fordi det blev solgt til Elsevier. Og så skete der jo et eller andet. Jeg kan lige så godt sige, alt det der samarbejde og tanker om udvikling, og vi kan hjælpe jer, sådan noget, det er gået i fløjten. Nu er vi kunder. Det er der også noget meget godt i, fordi så kan man ringe og sige, det skal bare fungere. Og det skal fungere nu, fordi jeg er kunde hos jer. Der er så sket det, at Pure, det vil sige, nu har vi en Elsevier-afdeling, der er simpelthen noget, der hedder Elsevier Aalborg. Når vi er gode venner med dem, når vi rigtig godt kan lide dem, så kalder vi dem stadig for Atira. Og når vi ikke så godt kan lide dem, så siger vi Elsevier. Men det er så det. Men de har lavet, altså de er jo simpelthen vokset helt voldsomt og kommet ud over, jeg tror der er 26 engelske universiteter, der i dag bruger Pure. De er ude over i Dubai, University of Beijing,
USA, et australsk universitet også med. De lavede sådan en fantastisk, og jeg har ledt efter den tegning, lige siden jeg så den første gang på en Pure-konference, hvor de havde sådan et åbningsslide, der viste, hvordan vikingerne var gået ud over verden. Så lavede de det bagefter med Pure ud over verden. Det var så fantastisk, og nogle af os blev sådan lidt harme. Fordi i virkeligheden, så kan man sige, at det er det danske universitetsvæsen, der har været med til at bygge den her platform, som de så har tjent meget godt på. Nå, men tilbage til det. Det kan man være sådan lidt bitter over. I dag, der er vi kunder. De 8 universiteter i Danmark er kunder. Derudover så er de danske University Colleges, de er også kunder. De har en samlet platform, som de arbejder ud for, de 6 University Colleges i Danmark. Og derudover så er der en række mindre forskningsinstitutioner, der også bruger Pure. Vi er da ligeglade i universitetsvæsenet, så vi har stadig vores nationale styregruppe. Vi mødes et par gange om året, spiser en god frokost, og snakker lidt om udviklingen omkring Pure, og også de relaterede ting. Fordi det er jo ikke bare det med forskningsregistrering. Det er jo også alt det her med open access, og hvordan det påvirker, fordi det prøver vi også på at få inkorporeret her. Så har vi lavet i stedet for at vi havde den der arbejdsgruppe tidligere, der var med til at lave kravspecifikationer, så har vi lavet 2 små arbejdsgrupper. En, der handler om best practice for forskningsregistrering. Så vi prøver på at få bygget en form for markformat, eller en form for standard op for, hvordan vi forskningsregistrerer. Og så har vi nogen, der kigger på, hvordan vi får det ud i vores respektive portaler. Og der var så listen. Pure kan mange ting. Det startede med at skulle være publikationer. Ret hurtigt fandt man ud af, at forskningsoutput, det er jo ikke kun publikationer. Det er også noget andet. Det er det, vi kalder for aktiviteter. Og jeg plejer at joke lidt med, at aktiviteter, det er jo ikke sådan frie gulvøvelser eller noget andet. Det kan være, at man er peer reviewer på et tidsskrift. Det kan være, at man er med i et råd eller et nævn. Vejleder på en PhD-afhandling. Alt det, der gør, at ens forskning bliver spredt. Det er vigtigt at få dokumenteret også. Og det har vi ikke været så gode til. Vi har et krav om, at man skal registrere alle sine publikationer, men ens aktiviteter er vi ikke så skarpe på at få fulgt op på. En aktivitet kunne også være, at jeg gik tilbage i min Pure-instans og sagde, at jeg har været på Færøerne og holdt et oplæg, fordi det er også noget med at komme ud over rampen. Så har vi en aftale med noget, der hedder Retriever. Tidligere havde vi en aftale med Infomedia, jeg ved ikke, om I kender den, som er sådan en presseklip-tjeneste, så vi hver dag får loadet presseklip ind i vores Pure, hvor der er, at vores forskere har været ude og udtale sig omkring deres forskning. Fordi det er også en del af deres arbejde. Så kan man registrere sine priser, hvis man har fået en undervisningspris. Der er ikke nogen, der har registreret en Nobelpris hos os endnu. Det venter vi meget på, og det skal fejres den dag, det sker. Så er der mulighed for at lave noget award management. Det er simpelthen forskningsprojekter. Altså at styre hele flådet derinde. Vi bruger kun den del, hvor vi registrerer de forskningsprojekter, der har fået bevilling. Så registrerer vi dem på metadata-niveau, og så har man mulighed for at uploade for eksempel en beskrivelse af det her projekt, og så kan man tilknytte de publikationer, som der er kommet ud af projektet, eller aktiviteter. Så man simpelthen får sammenhæng i hele den her forskningscyklus, som giver mening. Og det gør det nemmere, når vi skal afrapportere for eksempel til et forskningsråd, og sige, vi har det her projekt, og der er kommet de her publikationer med. Ja. Så som noget nyt, så prøver vi på at få noget undervisning ind, fordi det er blevet krav hos os også, at de forsker som regel ikke kun, de underviser også noget af tiden, så derfor så skal man have det, der hedder et undervisningsportfolio. Så det prøver vi også på at lægge ind, at man simpelthen kan se, hvor mange ETCS-point det her enkelte kursus har givet. Og så kan man simpelthen på baggrund af alt det, man lægger ind, der kan man kreere et CV, fordi oplysninger og metadata er der omkring publikationer og aktiviteter, så der kan man relativt nemt generere CV'er. Så har vi for administratordelen, det er sådan nogen som mig. Alt det deroppe, det gør vi jo for forskernes skyld, og synes jo selv, det er et fantastisk godt tilbud for dem. Det er de ikke altid selv enige om, fordi det er jo sådan noget med registrering, og vi vil hellere forske og sådan noget. Så på SDU, der har vi siden sidste sommer, der er vi gået i gang med at lave central forskningsregistrering. Det vil sige, det er biblioteket, der sidder og registrerer publikationerne for alle forskerne. SDU har omkring 7.500 publikationer om året. Det dækker også posters for eksempel. Og konferenceabstracts. Så nogle, der er rigtig svære og kedelige at finde.
Men derudover så har vi simpelthen søgeprofiler, der står og kører op mod Scopus hver dag, og så får vi feed ind, som vi lægger ind i vores Pure. Og så har forskerne mulighed for at gå ind og berige det, hvis det er muligt. Hver gang vi lægger en publikation ind, så får forskerne en kvittering, der siger, at biblioteket har nu registreret denne her. Vil du ikke være så venlig at sende os et postprint af denne her artikel? Og det sker faktisk en gang imellem. Nå. Men så er der jo administratorerne, det er jo sådan en som mig. Vi vil gerne servicere vores brugere, som jo er forskerne, men vi har også en forpligtelse bagud imod universitetets administration. Og det er der, hvor jeg engang, der var en, der for nylig sagde til mig, at jeg var kommet over på the dark side. Og det har jeg da sådan lidt stramt med, fordi i min verden, så bibliotekarer, det er sådan nogen, der servicerer andre og hjælper til at finde tingene. Men jeg kan jo godt se, at jeg er med til nu at sidde og lave rapporter til direktionen og sige, vi har så mange, der mangler at registrere deres ORCID ind i Pure for eksempel. Fordi det er også en mulighed. Eller lave lister til, jeg ved ikke om I har noget, der hedder MUS her, medarbejderudviklingssamtaler, som bliver holdt en gang om året. Og så kan forskningslederen sidde med den her liste og sige, du har kun publiceret den, og ikke mere. Og det bliver sådan lidt, Men det er så det. Og så bare lige, jamen det er jo også der, vi sætter vores importfiltre op i forhold til for eksempel Scopus, som jo også er ejet af Elsevier, så derfor så spiller de to ting rigtig godt sammen. Men man kan også gøre det med PubMed og Web of Science, hvis man har en licens dertil. Men det er jo alt sammen meget godt. Hvad gør vi så ved det? Jamen vi har en forskningsportal, som ligger ude på stu.dk. Jeg ved ikke, om I kender Philippe Grandjean, forsker i miljømedicin. Jeg ved, han har forsket en del heroppe også. Manden med de største øjenbryn efter Brezhnev. Det er simpelthen så fantastisk. Men utrolig rart menneske, vil jeg sige. Han er i øvrigt også editor på et open access tidsskrift, så ham kan vi godt lide. Hans forskningsprofil ser sådan her ud. Og vi har lagt ny frontend på her i januar måned, så den øver vi os stadig lidt i. Men man kan nemlig mange ting, og nu ved jeg ikke, om I kan se det deroppe. Men Helle her, hun har faktisk, og den lyser nemlig ikke særlig godt, den lille bitte brik heroppe. Se her, hun har inde backend i Pure, der har hun simpelthen lagt sin Facebook-profil op. Og så kan man sige, hvad skal man bruge det til? Og det er måske også lidt poppet. Men hun har også lagt et link til sin LinkedIn-profil og sin ResearchGate for eksempel. Og det vil sige, at hvis jeg klikker på en af de her runde herover, så kommer jeg over til hendes profiler, og kan se, hvad hun har der. Det kunne være, at der er en del humanistiske forskere i Danmark, der begyndte at tweete rigtig meget omkring deres forskning. Fordi sådan noget som citationer og H-indekser, når vi taler det, vi kalder for de tørre områder, altså samfundsvidenskab og humaniora, det er der ikke ret meget af. Faktisk har man også mulighed for, men den har vi slået fra, fordi så vidste vi godt, at vi ville blive slagtet af nogle af de her dekaner. Der herovre under den her fantastiske graf, som folk også elsker at have, der har man faktisk mulighed for at slå til ens H-indeks og hvor mange citationer man har i Scopus. Men så vidste vi godt, at vi ville få ballade, så det har vi ikke gjort. Den ligger sådan, og rektor han går bare og venter på, at vi slår den til, fordi han kan godt lide tal. Og tal er jo nemme og dejlige at styre efter. Og så er vi tilbage til the dark side. Ja. Hvis der er nogen, der har lyst til at se mere af det her efter, så kan I bare komme, så vil jeg gerne vise jer noget mere omkring vores portal. Blandt andet noget om projekter, hvis det har interesse. Men altså alt det her, det bygger jo på det, vi lægger ind backend. Og så prøver vi på at gøre det lidt lækkert, når det kommer ud frontend. Det vi snakker om i Danmark lige nu, det er om nu alle universiteterne, vi bruger Pure, om vi i stedet for den danske forskningsdatabase skal lægge en ekstra Pure-portal ovenpå, så vi ligesom trækker fra alle universiteterne i en samlet portal, hvor vi kan udstille vores forskere lidt mere lækkert. Men det er fremtidsmusik. Vi har set det i USA. Vi var nogen, der var heldige at komme på en studietur sidste år, hvor man har gjort det i New Jersey, blandt andet med Princeton-forskere. Der gør man så noget lidt andet. I Danmark, der tager vi jo alle med. Vi vil gerne have alle vores forskere med. På Princeton, som jo er et kæmpe universitet, der registrerer de publikationer for 700 forskere. Jeg tænker, de har en kende flere. Men der vælger man kun at fokusere på deres star researchers. Og det er jo også en helt anden måde at gøre tingene på. Så der er mange måder at gøre det på. Ja. Nu har jeg bare skrevet SDU Pure, men det er jo fordi, vi har hver vores instans.
Der kunne lige så godt have stået KU Pure eller DTU Pure. Og så sender vi oplysninger til BFI, det skal jeg vise jer lige om et øjeblik, og til den danske forskningsdatabase, og til Open Access indikatoren. Men de 3 kommer vi tilbage til lige om lidt. BFI, den bibliometriske forskningsindikator, bygger på det, som Tore også var lidt inde på. Det norske system, den norske liste hedder den det, som er sådan et performance-baseret metriksystem, hvor det er, vi kan gå ind og sige, vi vil gerne have vores forskere til at publicere i de bedste tidsskrifter, i de mest anerkendte tidsskrifter. Der er ikke nogen, der siger noget omkring impact factor. Det har man ikke med det her. Og det er sådan en bevægelse, der har været i gang i Danmark siden 2009. Det er i gang med at blive evalueret. De skulle have været færdige i januar måned. De er ikke blevet færdige endnu. Jeg ved ikke helt, hvad de er gang i. Men det er jo også sådan en her, vi prøver på at måle, og vi prøver på at sammenligne. Og det kan være svært, når vi snakker om hele det her forskningsområde, helt fra humaniora til teknologi, hvor man må sige, at sådan noget som citationer, det vejer lidt højere, hvis vi taler det tekniske område, eller inden for det sundhedsvidenskabelige område. Hvorimod, at inden for det humanistiske område, der er publiceringstraditionen stadig rigtig meget i forhold til bøger. Det tager altså lidt længere tid at få nogle citationer der. Så derfor så er det sådan lidt et kompromis, tænker jeg, at man kunne nå frem til. Så der sidder 67 faggrupper, der er udpeget af en paraplyorganisation, der hedder Danske Universiteter. De sidder inden for deres fagområde og siger, de her tidsskrifter, det er de bedste. Så det er et niveau 2, så det er dem, der giver flest point. Og så er der nogen her, der er niveau 1, som giver lidt færre point, og så er der alle de andre. Og det bliver brugt til at give basismidler til universiteter. Og det er omkring 5-6% af basismidlerne. Jeg var inde og se på finansloven, at i år der er det 540 millioner, der bliver fordelt på basis af, hvor forskerne publicerer. Ja. Det kan man sige rigtig meget om. Og jeg tror ikke, man nogensinde finder den ideelle verden i det her. Og problemet er, at BFI'en oprindeligt var tænkt som sådan en overordnet måling på universitetsniveau. Men det er igen gået hen og blevet sådan noget, ja, vi kan jo også pille det ned på forskerniveau, ikke? Og så er vi nede og snakker, nogle gange så snakker vi om point, der hedder 0,125 point. Hvor man bare tænker, så er det der, hvor jeg sidder og tænker, i mit team, der er vi kun mennesker. Vi kan jo godt komme til at skrive forkert. Tidligere havde vi 2 professorer på SDU, der hed Torben Andersen. Den ene han var inden for det sundhedsvidenskab, den anden var inden for samfundsvidenskab. Og det skete altså en gang imellem, at de 2 de blev byttet rundt. Og det er bare ikke rigtig godt, hvis man begynder at pille det ud i så små niveauer. Så man skal lige tage det lidt med et gran salt. Men det kæmper vi lidt med at fortælle ledelsen. De kan nemlig godt lide tal. Så er der den danske forskningsdatabase. Og det er jo her, den har vi haft i mange år. Der er en gang om måneden, så bliver der taget dom fra vores pyre, og så bliver det lagt ind i forskningsdatabasen. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der bruger den. Men det er i hvert fald sådan en form for samle database. Og man kan se lige præcis på denne her, det er igen vores gode ven Philip. Der er det en publikation, der både er blevet udgivet på, eller der er forfatter både fra Københavns Universitet og fra Syddansk Universitet. Og så bliver det duplikeret derinde. Ja. Så skal jeg snakke noget omkring Open Access i Danmark. Det er jo sjovt. Det er jo et fantastisk emne, som man kan have mange holdninger til. Men Danmark har fået en Open Access-strategi. Det fik vi tilbage i 2014. Den var rigtig ambitiøs. Det forlød, at det var ministeren selv, der havde sat målene. Men tanken er jo den her, og den kan vi jo ikke være uenige i, at vi skal skabe åben adgang til alle forskningsresultater både for vores forskere, kolleger, men også for de almindelige borgere i Danmark. Og så er vi lidt tilbage til det område, jeg kommer fra, det syddanske område. Der er rigtig mange små og mellemstore virksomheder, som ikke har råd til at have en akademiker ansat, som ikke har mulighed for at trække på den viden, der er der. For dem, der er Open Access, det er rigtig godt. På SDU er vi rigtig stærke i at forske og udvikle droner.
Og i Syddanmark der er rigtig mange virksomheder, der for eksempel snakker eller bruger droner i forbindelse med ukrudtsbehandling og i forbindelse med såning altså i forhold til landbruget. Og for dem er det jo guld værd, at de kan komme ind og læse den sidste forskning om det her. Den blev revideret sidste sommer, og det gjorde den, fordi, som jeg sagde, så var den oprindeligt lavet i 14. Og der var målet, at vi i 2017 skulle have 80% adgang, eller open access til 80% af alle danske forskningsinstitutioner. Da vi nåede 16, der lå mit universitet på 17%. Det vil sige, at vi skulle stige 63% på et år. Det er måske en lille smule urealistisk. Og det var sådan det generelle billede. Altså vi var nummer 3 fra bunden. Men dem, der lå højest, det er så IT-universitetet, de har ikke så mange publikationer. Men DTU, som har arbejdet med Open Access i rigtig, rigtig mange år, de lå på 45%. Så jeg mener, der var lidt vej tilbage. Den blev så revideret, så nu ser vi 2025, det vil altså sige et år senere end nordmændene. Til gengæld så er vi gået all green, og det giver nogle udfordringer. Fordi som Tore også snakkede om, jamen det er fint med grøn open access. Problemet er bare, at der er rigtig meget embargo i det her, og forlagene har fået øjnene op for, jamen der kan vi da bare skrue. Vi finder jævnligt tidsskrifter, hvor der er embargoperioden ikke er 12 måneder. Den er heller ikke 24, men den er helt op på 48 måneder, og så kan det faktisk være ret ligegyldigt, hvis I spørger mig. Ja. Altså man siger jo ikke, at vi ikke godt må bruge gylden open access, og det giver rigtig god mening inden for nogle fagområder. Altså man må jo sige sådan noget som PLOS er jo braget afsted, og Frontiers, som Tore også nævnte, jamen de er også rigtig godt på vej ind på markedet. Frontiers er bare rigtig, rigtig dyre at publicere hos. Og vi har i hvert fald hos os en teori om, at APC-priserne, såvel som embargotiderne, jamen de er stigende. Og det prøver vi er i gang med et lille projekt hos os, hvor vi simpelthen vil prøve at downloade nogle embargoperioder, og så se, om vi simpelthen kan monitorere det år for år, og se, hvad der sker på det. Fordi det er måske forhåbentlig få afkræftet vores teori, men vi tror nu nok, vi bliver bekræftet i det. Ja. Men strategien siger også 12 måneders embargo, og det vil sige, at de tal, der er lige på trapperne, de måler på publikationsåret 2016, så det vil sige 12 måneder, det vil sige, altså, så hvis man har publiceret i starten af 16, så har man næsten 24 måneder, men det er sådan en anden sag. Det er noget rent teknisk i forhold til, hvordan man måler. På SDU, der fik vi i sommer en open science-politik, og så kunne man jo godt have håbet på, at vi var lidt mere ambitiøse end den danske strategi. SDU har siden 2012 faktisk haft en ret gemt open access strategi. Den lå inde i et direktionsreferat, så man skulle ind på vores intranet, som er rigtig, rigtig frygteligt organiseret. Men den var der dog. Der var dog bare ikke nogen, der efterlevede den. Nu er det kommet med i vores open science policy, men det er ikke fordi, vi er blevet mere... jeg kunne godt have håbet, at vi var lidt mere skarpe på dem. Det er vi ikke. Vi følger strategien, så vidt vi kan. Så har vi lavet nogle supporter memberships hos Biomed Central. Vi har forsøgt, vi havde på et tidspunkt en deposit account hos PLOS. Da der var gået 3 måneder, så var der ikke flere penge i den. Og så skulle vi komme flere penge i, og lige pludselig så blev det frygteligt dyrt, fordi PLOS er et sted, hvor vores forskere godt kan lide at publicere. Så har vi en Open Access Fond, der har 1 million danske kroner i, og der støtter vi gylden Open Access. Altså det kunne være PLOS. Det kunne også være andre tidsskrifter. Vi har faktisk lige fået vores første bog ind i fonden, som vi vil støtte. Og det er rigtig spændende. Så gør vi for at opfylde strategien, så har vi i mit team, altså mit Pure-team, jamen der sidder vi og monitorerer OJS-tidsskrifter for eksempel, altså Open Journal Systems tidsskrifter, hvor vi kan finde Open Access, og så får vi lagt det ind i Pure. Og vi har også nogle søgninger hos for eksempel Elsevier. Hvis det i øvrigt, at Elsevier kalder sig verdens største open access forlag. Det er jo fantastisk. Men det er jo simpelthen fordi, de har rigtig mange tidsskrifter, der er flippet, eller har foreningstidsskrifter, som kører open access, men ligger i Elseviers system. Men dem monitorerer vi også, så når vi kan finde et postprint derude, så går vi ind og lægger det ind i vores Pure.
Og så går vi ellers ud, når som helst vi kan, og holder oplæg omkring Open Access. Efterhånden så er vi så trænet i det, så vi skal bare have 5 minutter, så kan vi speed-snakke hele vejen igennem, hvordan man gør. Og forskerne sidder med håret blæst tilbage, men er glade og føler sig informeret. Det er jo også noget. Sådan her ser indikatoren ud for alle universiteter. Den blå, det er den, som regnedrengene inde i ministeriet de har tænkt. De tænker nemlig, at hvis bare alle universiteter hvert år øger deres open access optag med 6%, så kommer vi i mål i 2025. Sådan virker verden ikke, men det må de jo så finde ud af. Men vi nærmer os stille og roligt, at vi følger kurven. Jeg tror bare, at det kan jeg i hvert fald se fra mit universitet, det er, at der er sådan en vis grænse. Vi kommer aldrig op på 100%, det tror jeg simpelthen ikke på. Men kan vi komme op over de 50, så tænker jeg faktisk også, at vi er kommet rimelig langt. SDU ligger lige nu fra i 16 og ligger på 17%, så ligger vi op omkring 45% nu, og det er vi egentlig meget godt tilfredse med. Ja. Så lavede vi et DEF-projekt gennem de sidste 2 år, altså i 17 og 18, hvor vi gik ind og sagde, at det er rigtig fint, at vi har den her grønne Open Access-strategi, men vi ved jo godt, at der bliver brugt en del penge til Open Access-publicering til EPC'er. Så vi gik sammen alle de danske universitetsbiblioteker, og så har vi trukket på baggrund af det, vi havde i forskningsdatabasen. Der har vi simpelthen prøvet at lave nogle beregninger på det her. Det er kæmpe hestearbejde, men også rigtig interessant, fordi det er jo lige præcis nogle af de her tal, man har brug for, når man skal ud og forhandle med forlagene. Problemet er jo så bare, at vi i Danmark har den her grønne strategi, så det er faktisk ikke noget, vi rigtig bruger. Det er brandærgerligt. Nå, men i hvert fald så fandt vi ud af, at for 2016, jamen der havde vi 2500 artikler i Danmark, der var blevet publiceret som gylden open access. Og de gik jo, altså gylden open access, det var blandt andet de tidsskrifter, I kan finde inde i DOI, altså Directory of Open Access Journals. Og derinde, der kan man sige, at 70% af de tidsskrifter, der ligger derinde, der koster det ikke noget at publicere, der er APC'en gratis. Og det kan være, fordi det er et universitetstidsskrift, eller noget, eller et sådan videnskabeligt selskab, eller noget andet, der ligger derinde. Hvor man kan sige, at de sidste 30%, de koster så noget. Og der fandt vi ud af, at altså, den højeste, vi har betalt for, det var så 71.000. Det er dog også en chat. Og en gennemsnits APC inden for det gyldne område ligger lige omkring 13.000 danske kroner. Så det er jo ikke, fordi det er gratis. Og så fandt vi ud af med de hybride, jamen, der var knap så mange, jeg havde faktisk frygtet, det var værre. Det kan også være, at vi ikke har fået det hele med. Det er vi jo ikke sikre på. Men det er dog immervæk en sum, der bliver brugt her. Vi fandt ud af, at i 16, der havde de danske universiteter brugt i hvert fald 33 millioner kroner på at betale for open access. Og det skal ses i lyset af, at vi også betaler licenser, og der har vi brugt 120 millioner. Det er jo faktisk en pæn chat af det her. Så man kan sige, at hvis vi gik tilbage til forlagene og sagde, nu har vi de her tal, får vi så ikke en rabat i vores licensaftale? Det kunne være vældig interessant, men det gør man altså ikke. I kan jo så selv begynde at gætte på, hvem de store syndere i det her, hvilke forlag, der ligger øverst her. Godt afsløret, de ligger i Holland. Så. Og vi prøvede at lave sådan en afsluttende konference i december, hvor vi faktisk prøvede at få vores rektorer til at komme, og vi prøvede på at få ministeriet til at komme og sige, hvad tænker I om det her? Der kom en repræsentant, en embedsmand fra ministeriet, der sagde, hun kunne slet ikke forstå de her tal. Fordi vi havde jo en grøn open access strategi. Så hvordan kunne det være, der blev brugt alle de her penge? Og så er det bare, at jeg tænker, måske man engang imellem skal ud i virkeligheden. Fordi virkeligheden er jo, at forskerne, når de sender et manuskript afsted til et forlag, det var også det Tore fortalte, jeg plejer at spørge mine forskere, jamen, læser I den der forlagskontrakt? Har I læst det? Det er faktisk bedre end en thriller. Fordi der står, tak fordi I sendte jeres artikel her. Nu tager vi al copyright, vi tager alle rettigheder til din forskning, eller din artikel her. Du må ikke engang bruge den, du må ikke engang udlevere den til dine studerende, med mindre at bibliotekerne har købt tilbage licensen til at gøre det. Og det er jo skræmmende.
men de er slet ikke klar over det, fordi de læser det ikke. Og man publicerer de steder, hvor ens professor har sagt, at man skal publicere, fordi man følger den der forskningstradition, der jo også er. Og det er jo også den, vi kæmper med. Og så kæmper vi også lidt med, at Open Access tidligere har haft det her ry af, men det er jo sådan predatory journals. Og det er der også, ja. Rigtig mange forskere får hver dag 5-6 e-mails fra forskellige forlag rundt omkring, der hedder, kære professor Dulut. Kunne du ikke tænke dig at publicere hos os? Altså jeg får dem også. Og det er jo bare fordi, man har været inde på deres hjemmeside på et tidspunkt og let efter et eller andet. Og vi har eksempler på forskere, der har publiceret der, hvor vi så faktisk har sagt, okay, så kontakter vi forlaget og siger, vi ønsker ikke at publicere her, men de har jo allerede betalt den der ABC. Nå, man kan godt trække den tilbage. Det koster bare lidt mere end ABC'en, og så har man betalt 2 gange. Ikke? Så altså, der er rigtig meget af det her, der er rigtig meget forståelse omkring Open Access, som skal ud og ligge også. Ja. Så er det lidt om, hvad der sker i fremtiden. Altså jeg plejer at sige money talks. Vores danske fonde har jo siden 2014, tror jeg det er, haft en grøn Open Access-strategi. Jeg var til møde med en af dem her for nylig, hvor jeg så spurgte dem, hvad gør I så for at følge op? Fordi I har jo skrevet her i forbindelse med Terms and Conditions, at I så vidt muligt skal publicere Open Access. Hvad gør I ved det? Jamen hvis vi ikke får det ind som Open Access, så gør vi ikke mere ved det. Okay, tænker jeg. Hvis ikke I gør noget ved det, det er jer, der har pengene, så kommer vi ikke videre. Altså det er der, vi skal ind og snakke penge, for at det rigtig rykker noget. Gode viljer og intentioner, de er rigtig gode. Sådan en som Philippe Grandjean, som har været med i det her game i rigtig mange år, han kan jo gøre, hvad han vil, fordi ham kender vi godt. Og han har et deltidsprofessorat på Harvard. Han skal nok klare sig, ikke? Men det er de små eller nye PhD-studerende, som skal ud på markedet her. Det er dem, vi skal have fat i. Og hvis ikke man gør noget fra fondenes side, så tror jeg desværre, det bliver rigtig meget op ad bakke. Jeg kunne så også forstå, at der var noget med, at man skulle aflevere en publiceringsplan 13 uger efter, at projektet var afsluttet. Når vi sidder og laver forskningsregistrering, så er det jo ikke sjældent, at vi registrerer en artikel som EPUB og Head of Print. Men der går måske 3 år, inden den kommer i det endelige tidsskrift. Så er det altså rigtig svært ligesom at lave den der kalkyle. Så jeg tror på, det er fonderne, der kan sætte dagsordenen. Og det er jo også det, vi har set med Plan S. Så kan man diskutere, om målene i Plan S måske er lidt for ambitiøse, om tidsplanen holder og alt muligt. Og så kan vi sige noget om, jamen altså APC-priserne tænker vi stiger, og det er det, vi så vil prøve at monitorere hos os i hvert fald. Og så ønsker vi jo selvfølgelig også, at Open Access bliver inkorporeret i de elektroniske licenser. Men der, hvor vi har nu, i og med at vi har en grøn strategi i Danmark, jamen, så er der ikke mandat til at tage det med. Så kunne vi håbe på, at der kom nogle konsortieaftaler i forhold til gylden publicering, men lige nu har man ikke haft en samlet holdning til det i Danmark. Men vi håber. Så ser vi eksempler i udlandet på, at universiteterne de ligesom tager tidsskrifterne tilbage ind. Jeg læste noget om, jeg mener det var Utrecht nede i Holland, hvor man simpelthen sagde, at vi laver nogle universitetstidsskrifter, og det er her, vi publicerer fremover. Vi skal ikke ud til de kommercielle forlag, vi holder det in-house. Så det er jo også en måde at gøre det på. For nylig hørte vi en fyr over fra University College London, der var i Danmark og tale om en Open Access Mega Journal. Fordi de havde lidt den samme holdning. Så der er vi faktisk i gang med sådan stille og roligt at pushe et projekt i gang på Syddansk Universitet, hvor vi tænker, jamen, så laver vi bare vores eget. Det er ikke så nemt, vel? Man skal have editors, man skal have alt muligt andet op at køre. Men i hvert fald så vil vi begynde at overveje, og jeg tror også, jeg har talt med i hvert fald en op på Store om, man skulle måske lave et nordisk Open Access Mega Journal, ikke? Fordi vi har jo også nogle udfordringer omkring vores sprogområder. At der er nogle småtter, nogle mindre tidsskrifter der, hvor man måske godt kunne gøre noget. Så. Og så kan jeg jo bare sige, jamen, Danmark har ikke taget Plan S til sig, og alligevel så bliver vi jo påvirket af den, fordi vores forskere publicerer jo også med forskere ude omkring i verden, så de er jo nødt til at forholde sig til den. Men det er ikke en officiel holdning i Danmark. Jeg ved, at ministeriet har holdt et møde, men der er aldrig kommet noget referat ud fra det møde. Der er ingen, der ved, hvad de snakkede om. Så vi er sådan lidt... Ja.
Jeg tror, det var nogenlunde det. Så har jeg bare samlet nogle links og sådan noget til jer, hvis I har lyst til at læse videre. Det nederste link, jamen, det er til den rapport, vi har skrevet omkring Open Access Monitoren i Danmark. Så ja, nogle spørgsmål? Enten var det lysende klart eller dødkedeligt. Ja. Onko spurningar? Ja, det også. Gunnar. Jeg tænkte, du siger, at de forskerne registrerer alle deres aktiviteter, eller i hvert fald publikationer. Og så kan man lave indeks og alt muligt ud af det. Bliver så alt, som de har publiceret andre steder, også inden de kom, Ja. blev ansat i Danmark, også registreret? Ja. Vi har simpelthen, altså i mit kontor, der kan vi gå ind og registrere det fra deres tidligere ansættelser, fordi det er jo med til at give det fulde billede af en forsker. Ja. Fordi ellers så har man sådan en fragment, ikke? Ja, okay. Og det giver ikke rigtig mening. Men vi registrerer det så også som en intern publikation, men en ekstern affiliering, så det er sådan lidt lidt teknisk. Men det kan vi godt, ja. For det synes jeg har været, de systemer, som jeg har set tidligere, det har været et kæmpe problem, når man kun har set, hvad de har publiceret det sidste år, fordi de har kun været ansat et år, og så ser det ud, som de har ikke lavet en skid. De har ikke lavet noget de sidste 20 år eller sådan noget. Ja, men det er rigtigt, men det gør vi faktisk. Ja. Hej. Hej. Jeg tænkte på, om reviewer-rollen har været med indover, når man har forhandlet med forlagene. For det er jo de samme forskere, der sidder og betaler op i 20-30.000 kroner for at publicere deres egne studier, der også er lidt som garanten for, at andre kan få deres artikler ud i de samme tidsskrifter. Ja, altså nogle forlag, de tilbyder en rabat, hvis man er editor i... Ja, editor, men reviewer? Altså, nej. Og det er jo det, der er. Det er jo, vores forskere arbejder jo gratis for forlagene i alt det her. Ikke også? Der er ikke nogen benefits i det, desværre. Og det er jo så der, hvor på SDU, der får vi til efteråret en Open Science Rebellion, som sådan en fellow tilknyttet i 2 måneder. Jeg ved ikke, om I har hørt om John Tennant, som taler rigtig meget omkring Open Science. Og der taler vi også omkring Open Peer Review, fordi du ved jo heller ikke, hvem der er peer reviewer, så du kan jo ikke engang skrive det på dit CV, at jeg var peer reviewer af den her artikel, fordi det ved man som regel ikke. Eller det er i hvert fald ikke åbent tilgængeligt. Og der er jo også nogle systemer nu, der prøver på at samle det her op, fordi det er jo også en vigtig del af det, forskerne laver. Men man ser det ikke. Så... Nu har jeg jo ikke fået lov, men jeg kunne godt have lov til at lave sådan en lille reklame. Jeg vil bare sige, at jeg søger 2 mennesker til mit team, så hvis der er nogen, der har lyst til at flytte til Odense, så er der ansøgningsfrist den 10. april. Det var da dagens tilbud. Det regner ikke så meget. Ja? Ja, jeg tænker bare lige at supplere. Altså, vi har ikke en national registrering af forskningsresultater. Det tror jeg, de fleste her, som sidder og ved. Det er noget, der har stået på min ønskeliste i mange år. Egentlig ikke for at kontrollere, men mere for at, kan vi sige, gøre færøsk forskning mere synlig. Det er noget af det, vi forsøger også nede i Forskningsrådet, men det bliver jo om enkelte artikler. Vi har på universitetet noget, der de kalder for artikelsamlingen, som nogle forskere bruger, og specielt nogle institut, eller en del af universitetet bruger, men det er jo ikke et krav, og det er jo ikke hele universitetet. De andre forskningsinstitutioner har så forskellige systemer. Vi har i forbindelse med det arbejde, vi laver med at lave en ny lov for forskningsfinansiering, forsøgt at få det ind som et af de ting, vi vil forsøge at arbejde på, at få en national registrering af 2 årsager. Den ene for at samle og gøre færøsk forskning synlig, men også for at gøre arbejdet for den enkelte forsker nemmere, så du registrerer det et sted og ikke på dit eget CV, på universitetets hjemmeside, når nogen spørger osv. osv. Men jeg tænker, hvor mange
af jer, der er her, kender sådan nogle systemer, hvor I har arbejdet før i tiden, altså hvor registrerer jeres forskningsresultater? Hånden op måske. Er det noget, I gerne ville have haft, eller er det ligegyldigt? Ingen kommentarer? Hvad har været problemet? Ja, det er besværligt, og det bliver ikke, man får ikke det hele med, og det bliver ikke brugt ordentligt. Hvad skulle det så bruges til, hvis det skulle være ordentligt? Jamen altså, ja, det ved jeg ikke. Okay. Jeg synes, det har virket som det er administrativt tungt, og man får ikke alle ens publikationer med, fordi det har kun været det, som har været knyttet til ens eget arbejdsplads. Og så 2 år senere, så er det et nyt system. Så skal man taste alt ind om igen. Og så 2 år senere, så har de fundet ud af, at det fungerer ikke så godt. Nu skal vi lave et sammen med nogle andre institutioner. Og så det bliver sådan, man får ikke nogen glæde af det nogle gange, og der er ret meget arbejde i det. Men hvis man kan gøre det bedre, så vil det være fantastisk. Altså jeg vil da skynde mig at sige, det er jo heller ikke noget, vores forskere synes er vanvittigt fantastisk at skulle ind i Pure og registrere. Men og det er også derfor, vi har, hvad? I gør det. Det er derfor, vi har prøvet at løfte den byrde og sige, at det er det, vi kan som bibliotekarer. Og det synes jeg, vi høster rigtig meget kredit på. Så, ja. Jeg har et spørgsmål, bare en kommentar. Jeg har været ansat på Københavns Universitet i nogle årtier, og der har jeg så udfyldt det der skal udfyldes i BFI, Bibliometriske Forskningsindikator, det er næsten ikke til at sige. Nej. Og det er også besværligt, og nu er jeg ansat her på det Færøske Universitet, og alt er gone with the wind, og det er alt er slettet. Og jeg har spurgt om man kan få overført det her, ligesom, så jeg ligesom kan genbruge det, men det har jeg forstået, at det kan jeg ikke. Men har du nogen viden om det kan genbruges, eller man kan få overført det man har registreret af sin forskning, altså til et andet system? Ja, altså det kræver, at man har et system at lægge det ind i, kan man sige. Men man kan jo trække ud af Pure-systemet, som jo også har været det, man har brugt på KU. Der kan man trække det ud i en EndNote-fil eller et andet referencehåndteringsværktøj, så kan man jo uploade det til et system. Så det er absolut en mulighed. Og hvis ikke de ved det derinde, det ved de godt. Jeg kan give dig et kontaktnavn, hvis det er. Ja. Hej, jeg har lidt nogle erfaringer med det der Pure-system fra Aarhus Universitet, men der brugte vi så også det der ORCID i dag. Ja. Og det gode, som jeg synes, når jeg så flyttede herop, så selvfølgelig så er jeg jo ikke med i det der Pure mere. Nej, men du har din ORCID-profil. Jeg kan stadigvæk bruge min profil, og det vil sige, at det er noget, som jeg kan fortsætte at opdatere. Ja. Men det er sådan noget, et internationalt uafhængigt system, eller hvordan ser du det system? Jamen ORCID er jo, vi plejer at kalde det for forskers CPR-nummer, jeg ved ikke om I har CPR-nummer heroppe, men det handler jo om at gøre en entydig, og så er vi tilbage til de der 2 professorer, der hed det samme, ikke? Og vi anbefaler det. Fra SDU har man besluttet i januar måned, at inden 1. maj i år, der skal alle forskere have registreret et ORCID i Pure. Og det der er, det er, at Pure kan lave en samkøring med ORCID, så hver gang vi registrerer en publikation i Pure, så bliver den synkroniseret over på folks ORCID-profil. Og så har man den jo netop til, hvis man rejser videre, ikke også? Så det er klart noget, vi anbefaler. Der er flere og flere fonde, jeg ved ikke, om I gør det heroppe, men de større fonde, de har et krav om nu, at man skal have et ORCID for at søge. Og der er også flere og flere forlag, der kræver det, når man publicerer. Så jeg tror, det er vejen rundt. Det er relativt billigt at blive... Altså ORCID er jo en lille forretning. Og man kan sige, det er jo ikke afhængigt, ligesom sådan noget som Researcher ID, som jo er afhængig af Web of Science licenser eller Scopus ID'er. Men det er et uafhængigt foretagende. Så det er det, vi anbefaler i Danmark også. Jeg er tilknyttet til Roskilde Universitet, og der har man snakket meget om, at open access det også gælder de data, som genereres. Altså ikke kun publikationen, som er resultatet af forskningen, men også de bagvedliggende informationer, som kan stilles til rådighed. Og
der har vi blandt andet fået anvist forskellige former for internationale databaser, hvor man kan lægge de her oplysninger ind, blandt andet koblet til ORCID-ID. Er det at stille data til rådighed, er det også en part af, eller en mulighed i Pure? Man kan i hvert fald lave en henvisning, man kan lave en metadata-henvisning, der peger hen mod et open data repository, som Zenodo for eksempel. Det er den vej rundt, vi gør på SDU. Open data er en del af vores open science-politik. Det kom med her i det sidste rammeprogram hos EU. Først som en pilot, men nu er det jo faktisk obligatorisk, at man skal have en data management plan og have en strategi for, hvor man lægger sin data. Der er flere tidsskrifter også primært inden for det sundhedsvidenskabelige område, hvor man gerne vil have protokoller, altså kunne pege over på protokoller. Og det vil man typisk ligge i sådan noget som Zenodo. Så ja, det er noget, vi arbejder med. Det er ikke noget, som Pure er rigtig god til at have liggende, altså, men man kan pege frem og tilbage, ikke? Og linke frem og tilbage. Så det er det, vi anbefaler. Ja. Ja, vi er stadig lidt foran tidsplanen. Jeg tænker, og det er skulle tage vores open access politik bare nu, så tak for nu, Anne, og jeg tror bare, jeg fortsætter på dansk. Hallo. Ja. Jeg tager den bare på dansk. Vi har ikke en national strategi for open access på Færøerne. Vi har ikke noget, så vidt jeg ved, fra ministerierne. Men Forskningsrådet besluttede i 2014 at tilslutte sig nogle deklarationer. Det er altså bestyrelsen for, altså Granskningsnævnet, som besluttede, at alle publikationer, som er delfinansieret fra Forskningsfonden, så vidt muligt, skulle publiceres open access. Og når man siger så vidt muligt, så er det fordi, at vores forskere tit arbejder sammen med andre, og det er jo også afhænger af de andre krav, de har. Vi har forskere, der samarbejder med forskere i hele Norden, i Horizon-projekter, i alle mulige projekter. Så derfor er den sådan lidt lunken. Og så har man også besluttet, at man skal arbejde med en national strategi og en open access politik. Det har man så ikke gjort endnu. Igen, den lovgivning, vi arbejder med, der er open access også på programmet, og vi håber at kunne få en national strategi for open access, og der er ingen tvivl om, at vi kommer til at følge de ting, der sker i de andre lande, Norge og Danmark og i EU. Så at kravet om open access kommer til at fylde mere og mere. Helt praktisk, så kan man sige, når man kræver sådan noget, så kræver det også, at de her publikationer bliver finansieret på en eller anden måde. Og de projekter, der var i gang, de havde jo ikke finansiering til publikationer som del af deres bevilling. Der har vi så en lille fond, hvor man kan søge om støtte til open access. Det er en del af betalingen. Lige for tiden ligger det beløb, som man kan få refunderet på 8.000 kroner per artikel. Og vi spørger ikke så meget om, hvad for nogle forskellige kanaler det er. Det er simpelthen, hvis man kan dokumentere, at det er en open access publikation, som alle kan tilgå, så kan man få op til 8.000 refunderet. Men som jeg kan se på tallene, er det jo langt fra det, som det koster. Som regel er det institutionerne selv, der betaler resten af beløbet, men jeg ved, at nogle gange har forskeren selv betalt det. Og hvis der er nogen, der har brug for at søge penge, så ligger der selvfølgelig et link her. Men hvis man går ind under forskellige støtteordninger, så ligger der en forklaring om hvad man kan få støtte til. Det er både til artikler, men man kan også få til en del af printudgifterne til monografier.
hvis det er peer-reviewed. Det er selvfølgelig ikke open access, men det er simpelthen for eksempel PhD og andre publikationer mere. Altså udgivet, det er jo lidt svært at få støtte til sådan nogle projekter. Ja, jeg tror helt kort, at det var det. Jeg er simpelthen nødt til at strække det lidt, fordi vi har lovet at have mad her klokken 11:30. Den er ikke kommet nu, og klokken er ikke 11:30. Vi har tænkt os at lave... Ej, nu skifter jeg over til færøsk. Vi får stort noget mad, der er stegt, der maten kommer, og så har vi et tjek at han har. Her har vi nogle fremløver, der er Karen Margrethe Larsen fra Havstående, og Rune Veie fra Havsbrunn. Og så skulle Magne Moore komme og Østene. Forstår så vi får folk fra Imenskon, Vøstergrøn og Dåsa syndrom Tørv. Magne er lagstør ved spudtsjuke, så han kommer ikke. Så er det onker fra Halsjørsson som er hoved til at være stand inn. Vi øyler stort og varslig. Syndrom, hva er det for togjerit tid? Ja, tørva, hva er det for togjerit? Og annet som tid kanskje ikke slipper til, så vil de yngst, hvordan er skipene det, og så videre. Så har det ganske 20 minutter til at reflektere og melde til. Og annars er det året for hvis onker er å si også. Er det noe annars som har hun at annarkvart spyrja nækka, eller vimersa nækka i samband med det som er i morgen, så er det velkommen til det. Unnskyld? Det er det var strømtberger, det er godt hvis det ble kommet på alle og så det var det 18 år. Angatt en tur enn vi måste jo Magne ikke med ordre enn i morgen. Det är bara helt stort spårning. Alltså, jag huskar om det är en nationell strategi överhuvud. Alltså, är NKV, alltså och förreste BFI känt. Alltså en registrering av forskningsgranskning av publikationer. Ikke mer kunnot. Jeg vet ikke om Martin Næss får svære til spårningen. Altså, det er ikke nægge. Altså, granskere kan ikke gjøre ensam alt. Spårningen er om mentamalere. Jeg vet at det vet jeg ikke. Nei, vi arbeider ved en nødvendig lov om gransking. Det kan være her, være akkurat å hente, men annars så alltid at man kan si at det vi har skrasset av tilfell, her har Landsbókasavnet per lov avlagt at skrasset av alt det som er utgivet, og her er det ikke man skal glemme at her er en stående som en av sin oppgaven er skrasset av alt det som er lagt fram, prentet, eller utgivet, eller og så videre. Så her er eisene rigerer omfra det her. Og det her var en rikve av tilfeller. Det var ganske ikke alt. Men det er eisene en spørning om hopor, så granskeren at kommer vi tilfellen, hvis det ikke kommer inn til de vanlige kanalene. Det er en spørning til Tøyen, Annika Smith. Hva er årsgjaldet for e-tilfondet? Hvordan betaler de domare for e-tilfondet e-tilfondet? Og hva er årsgjaldet for det halte som Frøskaparsetter hever? Hva er det? Nei, jeg vet at gjaldet som Fris hever i år er 620.000 kroner. Og jeg vet ikke hva i halte til Frøskaparsetter er. Jeg vet ikke om noen kan svære på det. Fris er edelfondet og snakker i oss. Ja. Eller til det samstarv. Jeg også kanskje vi får lunsje det som Martin Næss sier om lower kravet til Heimilton, til Landsbókasavnet og skrasset av utslitt. Så vet jeg at det er jo et hestarbeid til dem at få oss grønner inn til at det er ikke alt som sender der til Landsbókasavnet. Vi tar i Aravis rødt og fyllt vi i granskerne, og hvorfor vi sørger en av grøn som vi publiserer annet hver stod at en granskere er fordelt av Facebook, eller tog at jeg får en anmenning fra ResearchGate til det jeg skal sette her. Jeg røyner fyllt at de fleste av de kunne her. Så røyner vi at be om å få grønnerne. Vi går i der i PDF, i en arkiv til granskerne som ikke ligger av nett noen. Vi printer der ut i ringbind.
Och så sända vi alla de gröna vi får fästra att landsbygdsavn. Men det är ju en ölig omständlig ting. Så jag hade akkurat han båskar på marschen om huggbord och fått ut. Hvis allt det som sitter här minnas till kvar för de publicera en grein som visst om hon i en jalstöjarit. Se och hon fra att hon given ut. Bäja och hon landsbygdsavn. Och sända PDF. Gärna vi bo om först han PDF-en open access at ikke, det sier om vi da løy til at Eiland ikke. Så hei det har gjort øyne om vi ikke enn har et nasjonalt system har alt vært skrasett. Ja, hold der oppe, Paula. Ja, hei, takk for det. Jeg husker som jeg vil bo etter nasjonale skrassettinger, skipene, så kan man bruke årskutt. Ja. Hvordan inni her har skrassetten bruker ikke årskutt? Ordentlig? Nei. Faktisk flere. Tror jeg at hvis vi får et sort skrassettingersystem, så kan man bare trekke det fra årskutt, lukket som pure eller kurisger som skrasset i. Ja, det er faktisk noe smart. Hvordan researchgate? Er det nekvæsten som researchgate? Det sier alla möjliga ställen. Det är det som egentligen mot... Och man kan köra årskutt in i researchgate. Ja. Det är samstår. Men det vill säga att det är ganska övergått information om rent praktiskt ganska utstående hur ger man natten till alla granskare. Alltså, ska jag ha en profil av årskutt och researchgate och ett annat eller ska det ett ställe och så tar vi det faktiskt för lite. Altså jeg vil bare sige, jeg har lige lavet en master på samfundsstylen, og jeg aldrig blevet orienteret om, hvordan man egentlig registrerer sig selv. Så det er også et spørgsmål om på flugtkapacitet, at man man indsamler de der ting, og man lærer de studerende, hvordan man gør. Og det er der altså. Jeg har intet hørt om det. Jeg har hørt om, hvordan man bruger de forskellige databaser, men ikke hvordan jeg selv, når nu jeg har et eller andet, kom frem med putte det ind. Ja, men det kan så være et ønske fra den og det til ståndsløsene at finne omkring eller at vi kunne gjøre det vel ganske. Det er ganske veldig smart å ha haft et ordentlig praktisk tiltak omkring det her og tredje seg at ganske landsbygdsavn for hjelp, da vet jeg ikke. Vet du det han kan? Alle slags grassettingene her. Ja, vi har vært gongt vi fyrräckande arbete vi och som forskningsprojekt ju väldigt gångt vi. Ja, den gröna sån ja. Ja. Vi har faktiskt samband vi det är ju hemligt samband vi där jag säger att vi nog hemma så vi tar oss om att få just det gröna sån gör det så att för en kunde skrassätta alltså ösn man inte arbetar sätt någon att skrassätta och göra effekter så med fälten och så jag har hukt att de danska medlanda forskningsdatabas men det är så inte kommer tid. Jag tycker att det är så rävligt invecklat. Jag tycker faktiskt att vi kan göra det, men det kräver ju att vi utgör det. Det har snackat om tojaret, också i bara aktion, där vi nu kunde dryga tojna sin till. Jag hade inte med städer igen. Så gen ut från de flesta ting vet att vi tar ett första tojaret som heter fråskabaret. Och här två ting Anna är att säga om det är att det har blivit ett open access tojaret. Det är unga det kostar att ge ut i fråskabaret, men nu ligger det så att jag nät någon gröna här så först. Finna hem så innan. Det är här näck som kunde vara bättre för oss än vi har sån det akkurat som vi har till Norrland för så är det inte några orska till det med FSJ och här. Heter allt frivilligt arbete. Men som man nu tänker till dömets current issue. Så är det böjen som kunde ut komma sig ut i Achan, men här lite gröna är tökar och i PDF man kan ta ner. Och så i arkivet så ligger där några år efter döna. Och jag vet att det är inte det ligger efter till så mycket på kommersiellt tror jag. Jag vet att det är det första då gör det flesta granskare välja. Men jag kan så slå ett slag för jag visste det här var några grön som titt i vad så kanske ska färra och så är det en målage. Och så har jag slå ett slag för att vi faktiskt manglar registrar här. Och registren har sagt sig från vägen och stor arbetsbyrå så onkel som hotla vara registren då gör det så är Östen chansen där då snackar om att vi smäcker syn och ställningar där extra här. Ja, Even.
Ikke at det, shit. Det var annars akkurat lov fra Jørgen, det var fina greier. Nei, det var ikke akkurat for å bli frem til det, men nå etterlyser onkel å samle skra i vi førerska grønner. Jeg kan opplyse for en 15, kanskje 20 år siden, ta samlet i nok som er i Nåttevusen til å gjøre, og leid til som er reference manager, og som var så kort av hjemmesøgene til å sette noen, som er at Nåttevusen til grønner og bøkmenter og farger og førers vidskiftet, det ble så lagt av hjemmesøgene til å sette noen hver noen år, så skifter man hjemmesøgene, og det ble ikke flott videre da noe hjemmesøgene. Jeg minns det var en grønner på 1500 grønner som var skrivere og farger og førers vidskiftet. Tyvärr är det inte kommit i vi. Rocknen landsbakasan här. Hej du också här nere. Okej, ja, alltså Frauskabryd är så här händan här hemma så igen vi Frauskabryd här ligger en grön PDF och där är lightbar att man kan lighta upp allt alltså OCR. Och tojarit.f och här ligger allt Frauskabryd simpelthen från och föraltrus fram. Men som inte det är inte lika lightbar så text. Låt vi skulle nämna det. Halde men det är det ligger där. Det är en spurning bara om att få utgång till FNG. Jag arbetar en privat företag och nu snackar det bara om stånar. Hur ser möjligheten till privat om företagen och vad är kostnaden till det som allt det som du inte kostar mycket? Eller möjligheten chockna få det? Ja, Fris teker motor nutjon jag ser folk som vill vara vi man kan nästan få hvis man är en ensam granskare kan man nästan få utgång från landsbokasanden så hvis man är en liten företag så behövs man inte att vara vi och i Fris för att få utgång. Men tar vi råkna ut från en byteslytje efter hvordan starsfolk arbeider og fyrtøkene. Annika, är det vissa starsfolk eller så? Ja, det bare efter hvordan vi granskar men eisne så resten av starsfolk nå, og ta pjørs være granskar. Det simpelthen efter hvordan folk her. Til dømes av landssjukhusen det en senker som teljer vi. Ja. Det är alltså förlön som kräver det och inte landsbakasan som kräver han tar på isligt så lika se. Ja, när jag lägger spel om för lunch av det samma kväll så du sitter efter byte men så kväll är priser per hött alltså vad heter det nyktöl vad det? Det vet alltså nu är vi arbetar havsbrunn och vi är knappt för folk. Här är vi där vars folk och det med vitande lite inte läser inte dessa grejerna men vi är en större samtag i Backafroströp ja och ta blev det en 1000 folk som är lönelistan så den öl översta vi där så snackar budgetligt kvart är det helt ett hel per hött. Ja, jag har alltid inte ringt att svära snär per hött till att alltså nu har vi bara sitter och tossar vi förlö tar sista mannen och tar är så se kon vi teckna halt på hanta packan här från Vaili eller Elsevier så ser jag att ja så skulle det se och kon kvar stånarna kvart är IP-adressen till stånden och kan slä av alltså hur så stora stånarna och när för en be dig om antal av öllon starsfolk någon plus VIP till så granskare och är det sjukhus så ber dig om antal av starsfolk
VIP som så är lacknar och PhD och sänker. Så jag vet inte ordentligt hur förlöjnen räknade ut. Men det kommer så att vi en pröjse här i en stående över balkaver och i en elev, ja. Alltså, vi under så snäck folk som skulle bruka det här packan eller det ivrättvist. Så vi pröjsen lagt rätt till. Kan jag lägga till att så som avtalande nu så är en kollektiv så är det att tar stående som är samman tar få alla utgång till allt tojöret i packan. Tar som är i packan nu. Det ser vi granskare betalar att lösen ju vid här nere är ju granskare men vi tar utgång till som grönar som tar jag havstående och fiskalling och landsjukrosten. Och det vill säga att landsjukrosten de ser utgång till tojöret som handlar om hav och havstående tojöret som handlar om hälsa utan i grunden jag har bruk för det till vi vill göra en kollektiv avtal. Då vill man, alltså, hvis man blir vilket samsar när det var hukt efter, alltså kan det bli via kollektivt efter granskar stånden kan se att dålig utrustning medelsvinn, men så börjar det ha, hvis man nu har privata företag, hvis man nu har enstaka brukare, hvis man nu har till dömes myfyrskitting, vi vet att det är näck folk myfyrskitting gärna att vilja ha utgång till näckvas ner. Ska man bli ha kollektiva avtal, hvis är skilt det rätt i norra så förhandla till dömes kan man säga patchen Wiley så där som tar den backan och som i samstånd tar inte väl men det tar Taylor Francis eller Sage då säger du väl faktiskt packan och så säger du bjöds köpt alla för allt. Nu är det schultz en next större samtag och det närmare ganska just då välja ut och in och det blir eller ringt att omsätta jag men i alla fall jag är det som är ute i samstånd med det var att lite fel och har jag kommit allt fel är så. Man kan se att Sean det var en dyrare alltså avtala en packa vissa flyger stonar och vissa antal av brukaren kommer upp på ett visst så kostar han packen några andra alltså han kommer upp igen era prislev kan man säga och visst det under ett visst så kommer han i ta prislevna och alltså som stonar och i fris betala kvar till en budgetledgel som räknar ut efter sin rätter. Hur stor är ståndaren här granskningar och här arbetar 2 folk kan betala mindre än landsjukhus än det säger sig själv här arbetar 800 folk. Men att hon är det ganska hålltrus som brukar ta det nu. Men det är liksom extra någon. Det är som att säga till någon då granskar så då studenter till dem så det är imspriser. Och är det ett universitet som man ska ha pris för det så vill det räkna ut efter hvordan jeg lesande og hvordan jeg starsfolk og granskar arbeider her. Til man råknar ut fra støtt av stående, altså, og hva slag av stående det er. Jeg har så gjort avtaler for mine skoler og folkebåkasønn og førjen, og ta det, altså deres folkebåkasønn, ta det råknar ut fra det Foklafjører, eller bygger det 1500 folk, eller det Torshavn, her bygger 20 000 folk, 21 000 folk, så de båkasønn betaler imest. Ja. Ja. Halt är förlorat det går inte så som jag tror klarar det så nästan så ut. Annars är det väl inte så realligt rätt ben. Det är klart. Jag håller ju för det kan stäcka nu, helt stått och så får äta och så tar jag den sista parten. Han vill inte dricker. Är helt ordet dåligt visst det runt jag blå att den sista parten ösnä. Det var alltså tvär framlöver från Karmargret eller inlägg från Karmargret och Rona. Och så möjliga för chat ända måligare för det och hur kunde vi samstarva bättre fram efter så vi har en bättre utgång. För det som är nu att backnon och kanske det som inte har utgång som är. Så mätarstick. Hallå. Så får vi att färra under första parten av skrånne i det. Här är några sorter framlöver av skrånne från, kan man säga, brukare tjänar med. Vi färra först höra Karen Margrethe Huskar Larsen från Havstående. Så är det Rune Veje från Havsbron.
som Østerlimer i granskenøntene. Det er ikke så snart jeg snakker her. Og så har vi meg skåret det lova at vi øyelig stått der først, som de hørte Janne, at hoppe inn og snakke sin ut fra her som hon sitter, som granskar og kanskje østnevekna studentene eller låter fra Sedsen. Det ble stått der framlover, og så er tanken at vi 18 år kunne ha et prat, hvis vi har hodet og spurningar, bare til kanskje de som har lagt fram, til okkon som fyrkjøpere og eventuelt i midten okkon hvis det skal være. Jeg kan bare fortelle at jeg har rønt og fortalt Milnon om dette tiltaket. Det slukket så veldig vel, men bare nå fikk jeg en fyrspåring fra kringkvarten om å komme ned i nævn, så nå vil evne sette skra her. Så kanskje omkring de politikerne som ikke har haft sånt som vi har det, jeg hører det her uminselig i innsending. Så, men nå, Kari Margrethe, kjør så vel. Takk for det. Ja, Heidi og Hesenpersen her er til Tørren og Erkantje og tjenesten for en idé, så jeg skal greie seg fra vinkelen fra Havstående. Erkantje til Tøyarit. Her er det så løs, Havstående er limer i fris, så vi tar Erkant til alt de Tøyaritene som er og herbeint. Og jeg spurte rundt her oppe i Havstående om det var nøktende, og det eneste vimerkning som jeg fikk var at det kunne være trolig å få utgang til eldre tøyarit, eller eldre greiner, fra 50 og kanskje av. Men da jeg så for hittet selv, så visste jeg seg at det var eisende tøyarit, for kanskje bare for 2 år siden, at greiner knappt var, at vi ikke hadde utgang til det, så jeg vet ikke hva årsaken er til det. Og til høyest at det er teltetøkere, altså at man må betale for det hvis man skal heve det. Annars tog jeg det som ikke vi i fris, hvordan gjør vi ta? Her har vi til dømes bruk for nature og science. Og her har vi brukt det at man kjenner omkring som hever utgang til det, og så skriver man til deg og spyr om deg kunne downloade omkring grein, og så får man den tann veien. Det er kanskje ikke den helt korrekte maten, men det har vi så brukt. Annars er det nek som bruker ResearchGate, leide etter greinen her inne, og finne det her, downloade det herfra. Og hvis det altså ikke er å finne her på, det som blir brukt er å spre rithøvende beinleis, altså han som er kontakt rithøvender, at man simpelthen mailer til han. Det bruker flere av havstående, og vi da er utført selv begge at vi har spurt Jøgnen ResearchGate om grein, et eller beinleis og gjennom mail, og så sender vi dem grein. Og hvis ikke andre rikker hjem, så får man snakke med landsbyggasene og spyr om de kunne skaffe greinene. Men det som jeg minnes fra min egen PhD-verskatland er at jeg kan sindre av tog. Hver gjør vi så selv vi ut. Her hukte jeg eisen Leslie Jøkno-Jøkon, og det togjeritene som vi har brukt mest de siste 20 årene er Ocean Science, som er et open access togjerit. Det vil si at vi skulle betale for greiner som var i her. Så er det ICES Journal of Marine Science, som er vi i Oxford, og Journal of Marine Systems, som er vi i Science Direct, som jo er Elsevier. Andre togjerit, det kan være enkel grein i Nature og Science, som jo ikke er open access, men annars Plus One og Frontier, som eisen er open access, som vi så betaler nok snakk 4 for vi i. Maps er eisen brukt, som er vi i fris. Og så annars imstøyerit som er vi i Science Direct, eller i Wiley til dem. Det er det som vi bruker mest til å publisere akkurat greiner. Annars skriver vi eisen nekvar rapporter fra greiner som ikke er peer-reviewed. De aller fleste, vi tar liksom en sånn rød her i havstående. De første kaller vi for smarit, og de enske for technical reports. Og det legger vi så alle ut av akkurat hjemmesøye. Jeg har .fo under Reacher, så her ligger nektilfær som annars ikke publisera peer-reviewed. Vi tar eisen størst samstarv i ICES, så nekvar akkurat granskaren skriver fra greiner sammen vi tar arbeid i herbeid, så det ligger antall ICES et la hjemmesøyne tjokken. Men det er vi først akkurat undantøk. For alt det allmänna tar legger vi det ut, men det kan være at vi liksom halda akkurat fragræng atter, tror vi at publisera til utslutning som er i fragrængene, så bojar vi en synder via Karin og Sverige rapport ut. Det kan eisen være at vi vil betalt fra til døms oljefellån eller fra elvennene om at gjøre akkurat
kanningar att så kører vi det ikke bare automatiskt ut, men hvis de løyver kunne legge det ut, så gjør vi det sånt. Så spurte Annika om jeg kunne snakke sindrom om data, og det fikk jeg lov til. Så her er første sindrom hva for data bruker vi, og hvordan er det adgang til data. Så de data som vi brukar, det är mest sort stor alltjåa projekter eller verkskattlander. Här vi brukar data, det kan dömas vara satellitdata som är att få från ESA, som är European Space Agency, eller från Copernicus, som är det största datasound, inte bara vid satellitdata, men vid miljöndata. Och här kan det vara, vi brukar till dömas vanskap på hatt och vanskap i hit och grå i sjön. Och här är så ett döme om det. Här Sol Eliasen har brukt satellitmaten och grå i sjön. Och hämtar mynden här vis så till dömes Mia grå och joni för flera år. Och det har hon så brukt att granska gråorna långgrund. Så här är det fruktliganslig data. Man ska ganska registrera sig till det nästa. Andra dömen kan vara dröjba i data och att det är allt så verkskattlander, en som heter Argo och en allt så dröjba i data verkskattland som här datan är lite av hemmasynja NOAA. Och för att här så kan man till döms få rak och hit och könon, salten i halt och annat. Och eisen här ska man kanske bara registrera sig och så kan man downloada data från här hemmasynja. Och ett döme vi så visst här Boje Hansen har downloadat driftar Bojer som färda avgavas norra för och sådana för förjar och det brukar vi så i och granskning. Så. Ett annat som vi Dyson brukar nog snägg är som heter reanalysdata. Det kan sammanliknas vid stor modell eller så. Här ser så det är tojarserier men vi grytta i datapunkter som här observationer lite 18-4 men som måste i lydiga observationen så här kan ska det bli interpolera och så vidare. Men heter eisen som oftast allt tjavverkskallar som producerar dessa data inne. Så det här brukar vi eisen och det kan till dömes vara i minst från atmosfären, vinter och hitaflux och mer. Det så kommer till andra data till döms löjfröjlig data som fiskedata så är det ganska inte så ofta allmänt tillgänglig. Till döms och egna fiskedata det är inte öppen. Men då brukar man mer till att man har samstarv med utländska granskare och så utväxlar man data och har kanske samstarv och publicerar ganska några grejer samman utan att datan i själva blir öppen. Men kvalitet så vid och egna data. Det här som man samlar ju en örgrund av data. Och här då så är vi har en innanhuses datagrund som vi kallar för Basta. Och i hända datagrunden för efterhand att lägga data och det som vi samlar in. Så gott som allt som vi samlar vid Max Heinason alltså hur fiska och så långt av matar man några fiskar och vi där så vi är kataltrener och kinspioning och vad det är för allt och i hända datagrunden här. Och här för eisen en rikve av hita och saltmaten går nu och annat. Nek metadata eisen en för strömmaten går inte men det är som människan att eisen ska för i här. Det är en också lång process liksom att få allt data i här men det är något som vi arbetar stöd vi att få allt och i den här datagrunden. Men han är alltså innan huset så han ligger inte öppen så för att kunna inte bara själva för att leta i som grunden. Men det blir alltid till att sända fyrspårningar om data och ta färma så som oftast därför inte sig alltid. Det är ju allmänna pengar som är brukt till att samla sig data in. Innanför EU-projektet här är det mer krav att det datan som vi samlar så vi då finns ju fudging från EU till att samla några data så är det krav att vi lägger det öppen och till att kunna hämta. Och här har vi brukt det här hemsidan som heter envofar.fo. Så här utlägger vi IMS-kravfri data och tojarserier. Jag vet inte om det kan kännas att jag ser hemsidan här. Så sådana här ut. Hon blev stående, ja, jag vet inte om det är nog så länge sedan. Och kanske man kan säga att det är samställd med huvudstående. För jag något att grabba saun och omkvarstående. Och är atlas som en sån öppen datagamsla. Men som är bara nu så är det bara huvudstående som brukar det så här hemsidan.
Och tar man så väl data här så kan man föra vidare till data från Trimon Stone och ner. Och data är inte också när här står det så ut här. Man kan downloada strömmatningar eller data om hit och salt eller tojerserier. Här i färgen en ofta sett spårningen om vad hiten av langkronnen, sjön av langkronnen och han tojerserien ligger så ut här på en så folk kan hämta den själva hvis det vill det. När kan man vi ännu far här så antar oss ner som heter data eller ett DOI-nummer som fyller vi här på så datan ligger bara här och en FTP så och sen ringt ganska visa till dig. Med en utländsk datagrunnar här var det och här blev vi så att bruka en som heter Synodo hållt i andra nämnt Jan Morgan. Så här har vi eisen brukt eisen tog jag till kräva i EU-projekten att datan skulle ligga öppen. Så heter det döme om en naturserie som vi har lagt ut av Synodo och genom projektet som är nakle. Detta blev lagt ut här utav kräva och i projektet ända i. Och här för så den här tojarserien här för så ett nummer som man kan visa till som man kan allt ölla nämnt finna att till sig data i här. Och vi kan så välja att uppdatera så tojarserierna lägga den ut här så kommer den under det samma nummer i Huxia. Men här till har vi så brukt NVFR till uppdateringar. Annars kan jag säga att allt möbler kan läggas ut till Synodo. Eisen är PowerPoint till dömes. Till lägger vi eisen ut bara för att dokumentera. Vi tar helt tiden en fyrlästare tillknutet till ett projekt. Men man kan eisen lägga postar ut här. Hvis man har gjort en postare och vill visa till en ena grejen. Hvis man lägger den ut här så får han ett sort DOI-nummer och så är det lättare att visa till en sån postare. Att det här Synodo ett EU-produkt alltid man kan säga. Men det är matter att få så här DOI-nummer och till dem ser vi också systerstoner i Skottland, Marine Scotland Science. De har alltså ett egna DOI-nummer. Och det kan till dem så ut. Vi samlar data i Hedlandsranden samma vid Taimon. Så här lite en kombinera för skotskt tojarseria och hit och salten i halt i Hedlandsranden. Och eisen här är så ett DOI-nummer knutet till sin hela lunchen här. Men det är så omsidigt av hesten här stånd och själv. Ja, så får jag tacka samman om. Som helt för åkande hävstående så är utgång till tojarit och grenar nöktande. Du har ju kommit in av prisen, vad det kostar. Till och att man kan diskutera så att det är dårs förstånden över vi och i snär fris samstarven. Men som nämnt att det kunde vara bättre utgång till äldre tillfälle. Och så har vi snackat om för och jag har haft sport ända från Landsbygdsan om det kunde omsätta ett först DOI-nummer. Det hade vi ölla gärna vilja haft det. Men hvis det inte lätt att göra eller fortfarande så kan man ju bruka till dömes något. Ja, det var det. Som börjar. Vi vill känna DOI-nummer. Är det några kriterier då ska det vara peer reviewed eller alltså vi några kravsätt till DOI eller är det väl höskande till grad-litteratur eller vars rapporter? Om det väl höskande det vet inte alltså det kan saktans gevas till ett och först till dömes som den här Synodo som jag nämnde att det har varit brukt alltså du kan skåra kväll som nästan ut. Det kan vara ett dataset, det kan vara PowerPoint slides, en framlåd övervist, det kan vara ett videobrott, ett ljudbrott, eller vad som helst som du kan lägga ut här. Och tar du lägger det ut här, tar färdigt automatiskt ett sort DOI-nummer. Så hvis du till dem ser vi här upptid och video som ska brukas i samband med tunna grejen, så kan du referera till det i grejen och folk kan trösta till lunch och söka videobrott igen. Vi stannar här och snackar om
och spyrja ur Danmark. Kvar hever alltså det vi det kunde ju uppenbart alla stånar här men det är nog så naturligt att det är Bogasan. Så alternativ kunde granska i Görsta så vi styr en törra då. Jag råkar inte vidare väldigt ofta man ska ha ett sånt nummer så ta må lugga för det men alltså det måste man kunna lösa så att vi styr en törra så finner vi det då. Jaha. Du sätter någon deadline? Håll där. Hur länge du tar det? Hej nu. Eller vad jag ska göra så finner du det om det är Annika som ska ordna det. Hur länge du? Okej, vi ser en månad. Ja, fler spurningar? Det är bara en så spurning. Jag också säga att det är datagrunden som stickar äckna datagrund som kallar för Basta. Är det en datagrund som är utvecklad till tickare eller är det en så prefabrikerad lösning som du har köpt eller? Alltså det är en software som heter Oracle som jag vet inte om du känner det. Så det är nog så dåligt software. Men alltså vi har just alla talvarna allt det vi har själva till och torv. Honor. Jag kan så du nämnde flera europeiska projekt här så är och i Horizon samstarven och annars Atridoina här var en rikva av granskningar infraservice värskatland finns stål och alla neka tar man in i halta dator som är åtkomliga. Och vet vem alla ödlund tar som arbetar och en av oss nödvändigt att sätta sig i samband vi så de som har dator av AHA för de själva och nog med vi formligt samstarve tog att här kan geva utgång på data men östen kanske till tål och annat som heter samstarv omsätter och som är fortsatt av ES. Så det här kan dömas vid utgång till vi ju Eurofleet alltså det är havrannsökningsskip i Europa. Det här kunde vara Norturdata, jag vet att Järfönche och Norturgrubbasaune och kanske omkvarstående vi ju Interakt. Så det är flera slö av granskningar infraservice samstarven som har dator som man kan släppa med och det är det sammangaltande av halsöts någon nekvara sen. Och hvis det ivast och har bruk för rådgivning här så vill vi gärna rådgiva tamon vi klarar det. Ja. Ja. Tack för det. Rune? Såleis. God dag, alle sammen. Mitt navn er Rune Veie. Jeg er deltaler av Fårdalen i Havsbrunn. Jeg har ikke sett navnet som er på her. Jeg har ikke sett 4 døgnet. Og det er diskusjoner som er rundt om at deile alle opplysninger så vi er slett ikke her. Jeg kommer fra vinnelige virksomhet her enda man tjokken er kappast. Vi er her. Kort, det känner vi. Nu det är gjort att någon och hesen dövon så har vi det sin trofaria bakatosk. En fantastisk fisk, en fantastisk matvara, en fantastisk produkt. Men COD här kunde det vara cash on delivery. Och jag såg nek felasräck mittlen till att framlägga och sälja FOer och emot det som händer i granskningsarbetet. Hvis vi ordentlig skjer det til papp, så er det simpelt en hardcore business. Det er det. Vi har opp at nær. Det er øyelig penger at som skulle løy for at publisere noe. Intensjonen er gode, visjonen er større enn alt økonomisk utøy, men det er noe av verleggene. Og jeg har selv vært i jøkken til Milna, og man sier ikke blitt størst klakker av Gustav 4 ganger. Og det er alltid det simpelt enn verre enn den daglige kappen videre. Så jeg helt jeg skal nevne Heidi, det er cash on delivery, så hvis jeg var ordentlig kynisk, så har jeg ganske eisen be om, man sier, avrokning utenfor jøkken horna, men det er altså ikke meningen.
Her er et citat som ofte har vært brukt, og Nek skriver så Charles Darwin under, men det er ikke et citat til honom. It's not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent that survives. It is the one that's the most adaptable to change. Og det ur Lashlebok, strategibok. Vi i en heime som alla samlede i brøyding, og skal du fylja vi, så evne, så egenleitjen at tillega seg helt kritisk. Og her forstått bare 3 dømer om fyrirtøker som har vært øyelig store. Nokka var jo en telefonrise som jeg vet ikke hvordan jeg har Nokia telefonen inni her. Kodak, et skrekkeksemplar reisen i man fyrirtøker som ikke tillega seg tar nødvendig tøyene vi digitalisering, tar møveleggen som åpner seg. Boja og boja og boja. Og selv om fyrirtøkene har haft milliardomsetning og egenpenning og så risa større og sterskere, så kan korthuset skrambla rattlige kjøtt. BlackBerry er et annet døme. Det er flere sånne dømer. Men hva nevner jeg at det er? Og det vil lukke takk i beskrift natt. COD. Det er øyelig for ganske simpelt. Change or die. Og det treitene som vi lever under, som har vinnet fyrtøkket. Vi skulle nødvendigvis ikke brøyte, vi skulle ikke færre finne på at gjøre plastikkbygger eller endevinning av slag. Vi skulle ha valgt å opprettholde våre virksomheter så som det er, men vi skulle tillegge oss til brøydinger som i samfunnet. Og hvordan gjør vi det? Jo, det er så øyelig simpelt. Du måste alla samletøyene være i menning. I menning er det læring. Jeg begynte i sommer er det 11 år siden, og jeg begynte som granskinger og menningerleier. Det var en øyelig stor del, det var en ensamhattelig person. Det var tungt, og de fleste her som er i større delton, vi tar tuttnisene av sparre og kunne diskutere vi andre. Det blir øyelig tungt, men omkring vekkene så gonger det. Men ta sammen det at havsbrunn som er kort, kanskje ikke konservativt, og nødt til å tillegge oss. Vørene er nødvendigvis ikke brøtter så rævlig han ikke. Men vitan en at det er det du gjørst, og hvor du gjørst det, hun må alle samle tøyene for noe just. Og kappingen er den jokken, det dalter vi, så granskinger dalter her kanskje, hvis du teker den største forfram med heimen, så jeg vet ikke hvordan jeg touchtals, kanskje 100-tals doktorer, og her var spesial innenfor kurset. Og vi skulle levere akkurat som vørene. Så treitene i prinsippen akkurat som vi har bare ikke til styrkene kunne velge samme mat at mannen kunne oppe på. Men at sitte og jakla og tidsje på disse greinene her, det er simpelthen allnøyet. Og her var etgang til det her jeg vet ikke om man skal se det video av det, men det var utrolig utroligt. Jeg tog bare forståttlegger i jar, Annika spurte meg om jeg halte litt innlegg. På 5 minutter, så hva skal jeg si? Altså, vi tar bare en stor tarv av disse greiene. Vi tar tarv av disse vitene. Og hvor stort omfengt og hver tog er det, det er så riktig å si. Men jeg tog bare forståttlegger åpne i her i jar, og man har en om lus. Snakk om laksord, så har man ofte blues. Så dette var en nutchgrein blues. Og skulle lukke åpne det. Og da man først får inn en grein, til videre hvordan det er, så aner hver du ender. Så får det neste, og det neste, og det neste. Og så det er, når man vet det, så sitter man kanskje ved en 20 grein, eller klart. Men det er helt ikke meningen at man skal avmarskast. Nutchvitan fører til en nutchspårning, og så blir man ved, og så blir man ved til man en av helten man kom nøglene etter tog man skal heve. Men vi kom det nå en støve, det kostet ikke. En grein, du lyser abstrakte, vet du glunta hva den drøyer, men veldig ofte er det referanselisten i disse greinene som ganske fullt så avhører det, og slipper vi her.
Men hvis vi sier at 20 greiner, så blir det kjøtt negv. Jeg har ikke også om det før, men så får jeg slå inn jeg har en mappe som heter Vysendal Tøyerit. Hvordan har vi egentlig? Her var over 100 Tøyerit. Som er litt samlet. Har samlet greiner sammen etter tørve. Og selvsagt det nøker som så vi er mer enn ånder. Men hvis du sier 20 greiner i kvarjon, så blir det rettelig enn jeg. Hvis man skulle betalt denne prisen for det, så blir det rævlig enn jeg. Så da stod det at lenka for jeg vet hur skulle kunne virke i det, og være her som avskynsla vid og en parsa at kom til her så det i det, til jeg vet av at tidlig til noen negative videre som har vært framleit, og publisera. Men vi skal la det akkurat virksomhet baseras på borartika framtid, så må vi avhaldande lære oss og menn oss. Og så tar man kommer av toppen, så skal man rønne via og komme opp etter. Så det er du ført opp etter, så går det hinv. Så det er en avhaldande prosess som omkant og færre enn enda. Så sier vi til Jøsen, og så har det utrolig stor tydning for oss at man får system. Vi kan ikke få inn, og kanskje kjøpte oss til å komme inn i så pakkene, men tog spurte hva koster det. Men vi var i jøkken, vi hadde utgang til glassbåkene, det passet i oss, det var en øyelig gålåst. Vi har nå sett en granskare av treet til oss. Jeg, som deltaler, har vi ikke noe tydelig granskere, men det er ikke omgang at man bruker tøy på det som man avfører, så det blir øyelig det blir øyelig tøy brukt på å lese alle sånne tøyene. Men som jeg sier, før det, så er vi parster en større samtidig bakkafrost. Det er ikke beinleis granskar, men det er øyelig folk vi har en forlag om, som uttar arbeidsoppgaven er nødt alle tøyene at leses opp. Så det er ikke altså okker enda mål er ikke å publisere ut. Og egentlig er det hvis man setter sin på spørs, så er det faktisk pillbordtjokkene for å publisere noe som helst. Altså, hvis vi tar en vitan som skaper kappingarfirmer for oss, så er det med havene så man skal tatt det i hjertene som mulig og ikke deilene. Så det er akkurat øvert som hender. Så det er tog når man har doktorgrad, så en PhD i Libefjør, så sånn at det innebærer man skal publisere, og jeg finnes telteposter for åkere kappingarna, det kan stå vinner eller sende mer avhandlingene tjater. Så det er jo det er egentlig det som man ikke skal gjøre, altså fra en kappingarsjoner med. Men vi gjør eisen nekva rønter, og det skal man trygge seg at data og urslit og alt det er en halvgående støy, så må det bygges an gode fundamentet, og at man sier at han granskningar parster, den granskningar støy er høgt. Det kommer nødvendigvis ikke ut. Så jeg har ikke tarva en sånn databasen som det annars ble snakket om før det. Men disse greinene her, og jeg har et øyelig størst innskje om man kanskje fann denne skipen som var sintemere at komme til ødel. Men som andre kan si, det er ganske pakker, så vi ikke har hvis det er humaniora, at jeg tog det ganske ikke det som er det første jeg leide etter, men det er utrolig hva man kan enda da man først 4 ganger, det viser en dom og prikken. Så det vil være mye avhøyden, det at de som sitter i visen her og forhandler, og man kanskje hukte ganske større, og vi skal ikke bort for å vite ikke vil jeg ganske betale sin for det, og en parster av ganske, ja, jeg skal ikke uttale meg for at alle vinner, men det er vant til at det slett ikke er så veldig fjerst fra, men det skjer av at kommer til han på 8 hvis det er, og vi vil få kjøtt. Jeg tycker alla fyrtøkene er nok sløyka da det kommer og tørrvås ned. Telefonen. Takk for det. Takk for det. Her er det vi må skjenke spørninger til Rona. Nei.
jag sa också så nicka med han så öliga sant. Men akkurat hade jag huskade om ankra smittliga lås hur så fär man flyger på och här vi ösen bra är grundande att halta då gör det är väl det som vi kunde ta av er härifrån och höra hur vi kunde göra det än bättre. Så alltid vi förhållt vi, ja, tack för det, jag alltid förhållt vi till sista maj brett och är inte något att göra på PowerPoint, det vet. Så snart. Jag ställer mig på talarstolen till att jag har en notat som jag ja, jag ombor i daltna för hälso- och sjukvårdsvisande här av Froskaforsesjonen. Och det som jag får säga om det är om hur dagligdagen är vi vill inte tro att skulle bruka elektroniska databaser eller löjdegrunnar. Och det är ju nekvar uppgaver här i standen. Det är som vi har folk som undervisar och undervisningen ska vara granskningar grunta. Och så är det granskare och så är det till läsande. Och självant hvis undervisningen ska vara granskningar grunta så är det viktigt att vi finner de gröna när vi ska bruka till undervisningen. Och granskare har bruk för att finna det rätt och gröna ösen till sina granskning. Och det kan ofta vara trobult i bakom förron för dessa balkarna. Och det skapar en synder av frustrationen till att man inte får fulltext. Och hvis vi till dømes tackar granskare som sitter och gör reviews eller metasynteser så kan det vara nu är jag spurt folk som arbetar det är inte allt bit inte att om inte tackla det men det kan vara ringt att göra något som är uttömmande där man inte släpper fram äta till. Och så är det en av de allra största frustrationerna jag har till läsande få en till 2 veckor att skriva en uppgave i och det skulle finna grönar så kan med en person ta in färre att finna akkurat de rött och gröna. Och självt om landsbygdsan är rättliga samarbetsvillig så kan det vara ringt att finna eller så täckt ofta tog jag få gröna. En grund alltså utbyggningen till sjukvårdsröktafröing kom blev gjort om och till hon skulle bli en universitetsutbyggning och det var också för upp gradera sjukvårdsröktafröina och är räknar vi att de som arbetar ute i sjukvårdsröktarna i Färjön också kunde nycka till den här samma troblökan att det ofta är riktigt att finna de gröna som ska bruka alltså hvis det skulle argumentera för ankrar brötning av sjukvård eller implementering av ankrar. Ja. Det sitter i mest kvar vid granskarna här stan och geva grönar ut och i flesta förron så blir det guld för det. Och ja. Vad annat har vi att säga? Ja, jag hade inte alltså jag hade det alltså vi får ta samman om så är det imest från granskare till granskare här sen jag nämner att det som här var samstarv vid andra universiteter. Här brukar vi öliga ofta till att vi få gröna när tandvägen. Och det är det så heldigt att det allra flesta som gör granskningar har ankrarna att samstarva vi och det kan vara men det är helt att skulle förstyra annor för att finna vad färdst och gröna. Och de läsande, de må öliga ofta så för att de runt de vidare gott för hur är det kanske en annan väg och så till öliga förstyrande för de ofta är skalt om man färgen vill hjälpa. Men det är självant det bäst att vi kunde
klarar det själva. Ja, det är det. Vi har alltid sysmör. Tack för mig, Britt. Vi öliga stått där först. Ja, jag vet inte några spårning, men... Ja. Vi mörsingar, spårningar. Okej. Tack för det. Så också jag vet det näka som vi tar snacka om det så du kan också det kan att liksom snacka vad gör om att vi märker att också vi släpper snacka om som det alltid har betydning och i samband vi tycker eller och samla att gå inte till vitan alltså där vi börjar liksom snacka så verkstaden så handlar det självklart först och främst om kan man säga tar det starfolk och läsande som är vi och i andra kurs och i fris eller diagnosetra i erfarenhet men det är ju också Erika Falk Färjön som hade haft nytta av att jag finner utgång som med landa mig precis att det som arbetar ut 20 rökna vi kan se att lära mina skollärare eller att som arbetar vinnande det är en rika folk som i grunden vi vet att det är och det var en trubbel när vi samstarbetar med DEF det var det att Nick folk som arbetade av allmänna stånden omvägs landsnät fick utgång vant sig vita leta efter en grön finna en grön läsa när vi det själva att det faktiskt gör något halt små kranar och golte och så stäcka det ja så nu knappt på det folk att nu är jag gång nu smöra så hade ösen parser av folk som inchassar flera inchassar ett gång som jag har haft som körda långt och vi måste föräldrar finna det och hur vi gör det upp att bättre framåt. Ongar. Vi marshingar, vi ska där. Här var gång här. Alltså, jag tycker öjliga löjder på att vi har ett förestalt och slett inte en enkelt vis institution. Det följer faktiskt något löjder. Och fagökene i alla förna sätten är så öjliga spjatt. Det är två matematiker i följen som granskar matematik. Och vi har bruk för det avgång till Matsainet som är en grunner. Det kostar 40 000 kronor om år. Flat rate och ansöker snäck för så för Københavns Universitet som har 4 000 läsande 20 000 startfolk här kostar det 40 000 och för åken på år kostar det 40 000. Och här är inte att göra. Och vi kunde inte bruka något annat. Jag har åkt efter min reference manager hos snäck vi har lagt in som vi citerar och här är halvfems imest höjarit i matematik. Och vi kunde inte få ut abonnera på ganska hälften av timon till 2 personer. Så jag tycker vi alla får en förlöjdel pak och att man blir part av de större norrländska samstarvar vi onkel utländsk norrländsk ganska universitetsbok och eller andra universitet hvis det ju hör ska glöpa betalet. Men det är så bara min tanke. Har tid att landsbygdsan vi mörsingar till det eller alltså en spår går inte Janne alltså kui i röra till skältne kui skälta betala för en grön visst det är sån ekvalt som vi har brukt så lite alltså här man näkran det rockna på bättre deal rockna på istället för det här var en massa halton alltså man betalar samstarv betalar för enkelt grön alltså hej till oss som vet det. Ja, jag sa att en gren kostar 220 kronor. Ja, och nästan slides någon så är dock nicht vi att till en väver affära. Jag hoppas att det är viktigt att vi tar neutralt här i förrjun och att man så kan ha enkelt halt ute av stånden och på ett höjrit ett lock som man brukar ordentligt.
Och så kunde vi ett eisne boilägga. Vi får där talgildar, det teker inte så länge då, det teker ganska tvärsutja det så är det här. Och samstarv vi under universitet, vi tar tåsomt av för och det är nog inte några möjligheter i jöknen de förlöjene som är till att de röjna att pressa citronerna att de hyggja efter IP-adressen om hver der är och att det är inte alltså det kan gå öl högt på i att för institution betalar för sig själva. Det är en grund till att vi blev kort ur det det var att allt var så spjatt i förrjun och det kommer för nek till greinarna som inte betalt för det. Att det är akkurat häntan som vi ska bruka. Det är ett av domen som man tar om. Att det förvåjar, jag finner det har faktiskt nöjtjärna som 20 hade ångan relevans, men det sitter inte för när jag har hukt i det. Och hvis jag ska börja trutja det här för hver jag enaste arne kommer börja, så kan jag akkurat det som man gevast att granska. Så, och jag rönt i 11 år att få ägång till den grunden. Det blir till, det kommer många med. Och jag får inte arbete. Och jag kan inte behalda mig till något fartyg. Jag må läsa det som jag har bruk för. Det är inte söndagsläsnare här som man sitter och huckar sig och läser det som tillfälligtvis ständer i familjejournal. Tycker folk är osamdomata och tyvärr är det nog lika trobult av nekon örnötjon. Kostar öjanek och det är öliga för här vid öjanek folk. Onker tjejer så är jag alltid vet onker säga hacktull i sin fri samstärnon och det är akkurat som det blir vurstes när hacktull någon att ur onker packa här är öjanek brukt 1 eller 2 tojar det ganska och en packa och så var det flesta släts brukt eller en händinga grön tvärrutcher också då. Det var helst tillfälligt som Annika började vid Sjönvarsbacken. Är just more efter det än en MTV alltså. Jag vet inte alltid att det betyder att fladda sin drot här. Så jag alltid för bra att ta samman om. Jag är undervärliga med. Nu var jag chef från Morgstund ja, så jag vet nu själv över vad det sagt och inte, men jag lyssnar förvidna, alltså vad är det samlade gjallte som upptalar för en till att läsa, alltså nu har ju om det i mest sjukhus och C3 och jag vet inte vad det är, men vad är det samlade priser som vi betalar? Alltså inte lov vet att Fris har rinda 620 000 i 2019. Ja. Vi vet inte vad det rent. Nej, vi vet inte vad det rentar. Och vi vet heller inte vad det är enstaka privatstående renta. Men Fris rentar 620 000 och om året som nu är. Och ta ser vad vi värde upp ja 1,2 miljoner cirka. Tog att det är flera folk vi halt något ta. Men självsagt, hvis jag en privat stående köper en grej för 220 kronor och en annan privat stående innanför det samma virksomhet köper samma grej för 220 kronor och en allmän stående som inte vi pris köper samma grej för 220 kronor så är action så är ja ganska tror jag brukt och till tog man äsne kan så jag firmon vi har nationaltal till dömes det hade i Island ja. Och i förrjun hade vi norsken i alltid haft ett nationaltal så kan landet betala för 40 000 kronor för den här matematiska grunden här.
Så är det inte strandar på ska landsbokasane, ska fris, ska fråskapasetre, ska det vara privatstolar som betalar av grunden, men så är det en landsuppgave att betala en matematisk anleidegrund så är att tar matematiska granskarna kunde arbeta i färgen. Ja, och annars snackar med det nationella haltet av Island och Gunchen som är skylta så här var det halt som ödla var avgång till. Men det är mest inte att det har lukka gå avgång till ödla göra som de som är i frisyt. Det är alltså det tampatje som de har tillsammans är sån i amarskar. Och det är snacka vi att tecknat ett halt som är neklar brukare så kostar det sånt nek mer per packan. Och det är som snackar med Janne. Till brukaren örstar för en packa så för kostnaden upp. Va? Och det är ingen om att oavsett om vi gör nationellt halt eller gör bättre avtaler så vill jag ta stadigväck i består om Gunnar jag finns inte halvfjärstusgrann det stadigväck att två granskare och det här som den stora rubla chocken alltså nekvonöt när vi tar två rutcher och ganska fyra som inte det kommer att han samla packan oavsett. Det är ganska det som rublas ner. Men det är ingen om att tala i det helst ligger om för 1 miljon. För det halten som tecknar i hjärtföngesätre och fris. Det är att för det var det som var i fjör och drönchen som tror på att det blir lackre för det om det för sånt. Det skulle vara sannolikt. Och att det för att hacka. Och samstundes är vi här att vi har färre halt än granskaren Jokon och Negon kunde yngsar. Så det var ganska som i hölsversion eller helst som i hölsversion är att ett kan vi insköpna och ha törva ett annat kan vi kunna betala så för mig handlar det nog snägg om att vi ser det och finna det av kvar det som väljer. Alltså om det fris eller sätter en lång gräsan, kvar i halt skulle vi det ha? Vad är absolut nöjt och vad må vi betala enkeltvis? Och kanske finna en god löst för det. Hur vi det får samla allt efter och ju en avtale, tar nog vi släppa efter i Jöknon Def. Det är att få en lättare att omsätta för det förrän än det som vi gör nu. Ja. Ja, det är någon kanning eller vet det är något kvärt vi brukt i förhåll till det som vi betalt alltså att ha en grund som man helt att det har ju varit några haktöl som tidsrätt ut. Så nu är det att sitta vet du för det mesta är det. Aron med men det är inte någon kanning kört nej. Men med annat har vi i fris uppsagt ett halt till att haktölne visste till att haltet kostar så mycket. Och så får grejerna var downloadade så att kvar grejen kom till att kosta emot kan man betala för haltet i 2 eller 300 kronor. Och så är man så valt att uppse haltet till det faktiskt billigare att köpa grejerna då än att ha till haltet. Så det är att inte uträkna efter bruket i Esnia. Men inte någon kanning, men högtöl kommer först år. Jag hade så inte hört någon på nu, men... Nu var kostnaden cirka 1 miljon om år alltid gott här. Hur några grönar blir när download är för så 1 miljon om år? Och jag tror var ett latora svär. Ganska erört. Jag minns inte talbant här nu, kan man säga. Men jag har alltid tar framlöv som jag plötsligt har ångt. Att här alltid var sämje om att i sommarpackon, till döms LSVR alltid, och entreprenören Wiley alltid. Jag minns inte akkurat nu, tänker jag säga. Här var per enkelgrej minne än hvis du köpte där enkeltvis. Så här kommer man försvära att här var packan. Men i öronfören som hon nämner var det faktiskt nägt dyrare. Man kunde nästan bara köpt bara grejerna så kvart. Men det är bara att man kan inte se att du kan köpa där. Du så köpa där ganska tydligt mer. Det kan inte styras. Så att det är riktigt att säga akkurat. Jag kunde lugga när ett befäckas av mikrofonerna. Så kunde jag också mer lycka sagt att du kunde man en vojar. Här var det nationalen halt. Här kunde jag också mer görs värst vi. Eftersom man tänker nationalt halt så kan en och kvar bidra vid pengen.
Det har sagt att har vi inte spurt ett kvar betalar, men visst biten du dömes visst landsbygdsarna fick pengar från Hausbron, låt oss säga 100 000 kronor Loxhorn och så säger så får tid gång Loxhorn. Det gånger inte rättligt här arbetet och tog ett nationalt halt kan man säga öliga gott så kan man få en och kvar kapital Backafrost Atlantic banken eller vad det är. Och så hvis man hugger på nationalhalt så kostar det kostar 1 miljon senast alltså Arnda nu blir lagt om eller def sätter propp i och där kan det som är gjort så blir det dubbelt så dyrt. Det är 2 miljoner för samma så mot tjänast då men tar det ödligt gång. Men tar pengarna kunde man ta var inte vi att landsnätet i gång men det var lika mycket ödligt gång. Och ta kunde en och kvar betalt. Det vill säga Lukas med sort man säger att man gör en samfällstjänst och att vi tjänar några pengar så lättare att drippa och det här. Och ett som undrar mig är nämligen det man vill kontakt vi ser stora visioner och vi med man kontaktar dig så läser man då på portalen att avkastet så att du visionen är 1,5 miljarder nu har det ganska näka vi av eller var det nära 500 miljoner så säger man hade du kunnat betalt 12 000 kronor nej det har vi inte råd till och så är akkurat i systemet som säger man här är akkurat gäller så det ska en hopspröjning till att jag en visst som här var en 100-200 folk i arbete kan det alltid vara en ivaspårning en raspårning att lätta 100 000 kronor till annat det spårning har vi bruk för det har inte bruk för det och det är så lätt alltså men det är ganska det ska arbetas på att alltså jag vill sagt att nationellt halt är kunde vara en stor 4 månader hvis man kan komma avsamt om att fortsätta det är samma som i Ryssland vi tar stora 4 till Ryssland betala till nationella halt i isen ja så det blir väl till och så lycka det här som helt en kallas Gunnar som matematiker ja. Han nämnde det och det är ganska väl en idé att EV-eisen det var att tidigt samarbete vi och störst utländsk eventuellt universitet eller bokasam men det man nog göras och stöttnarnivå alltså här i ministern man säger av banan och så gör en avtal till att den är inte att det blir ju pröva vi borde kunde inte bara teckna och stämma vi kongliga bokasam och så sätter nej så gott spel klaver nu trots allt inte det skulle betala och det är ordet säger att det skulle betala men det är ju en lösning här man till dem gör den strategiska avtal vi kongliga bokasam men det man görs och politikerna i vårt intention är för ny avtal. Nå, det hade jag. Ja. Ja, eller att jag vill ta det någon och jag måste säga är det inte samma här som Gunnar är hoppas det som man ska beställa en grej och finna eller det är en sån försynsprocess så utförs i allt som man får arbeta på samma ett annat är så att hur synd för min fält här det som tradition för det nu just kanske inte så det gör det men så vi är några andra mittel så ger man såna suggera runt i granskar såna stor uppsamlingsverk här som då så kan för en fält och liksom få ett helt överblick över och där böckerna till där finner jag helt runkant i för no det är så som jag hoppas kunde vara en bagasan men så kommer man sjön den spårningen är det så universitetsbagasan som ju inte existerar kan det lands transportning sagt ni isen blir avklarad har vi det universitetsbagasan och kvart är öppet just hem och kvart kan man så granska det på förvänta eller förlanga ska och online böcker där för mer ut till det sälja som man ska planera undervisning det är en fantastisk hjälp som man kunde liksom bara sagt de skulle läsa andra kapitlen och här online böckerna som är tillgång till också från Aster är det universitetsböcker som inte existerar eller vad det problemet så är nog snäckt ting som är helt mangla. Ja. Jag syns alla språten som metamalare och kommuner och andra betalar för eller hur alltså är vi skilt rätt i Ryssland är det bäge till allmänna kommuner och företag. Då ser det en rikva som spelar ju och låtfadler det vet jag kört. Men jag måste säga det först för alltid jag har hört att alltid är
ta dubbelt. Alltså det är det just nu. Kvärt, visst man ska förrättas ner. Kvärt är det att det kostar. Hur mycket pengar ska man rösa ångstan från. Men det kunde så vara intressant att ganna. Om man kan skaffa det här för tjänsterna. Det är just en månad lättare för det här som är att komma dit. Och det är vi byter mittlen kan man säga. Sätre eller granskningsstånar och bokasannet. Det är väl en nettopp en spårning som man diskuterar hver gång mars. Hur snäck släpper man? Vad är projektet? Det är alltid det som är marskar. Jag hade är färdig att runt att det tjänar av. Vi tar finchel, jag har varit för finchel rekva input till det framhaltande måste arbeta vi gör här. I usish ui att den personen som heter Open Access färdigt att höra mer om. Vi vill få en politik för varje ökning. Han kommer för att andra ökningar så tog för helst det samma hända här som att lära sig det som gröna. Och allt det som de gör i grannlanden Jokon i modell samrådingar vi tog det för östning är överska målagarna och krövn i samband med utgaver till granskaren Jokon och ätkunst. Så men hvis det är att det som jag vet här det som det kan också det kan hörs mer om eller fyllt upp på eller vi kanske ta några övner upp och göra det att han har ett här så låt dem äntligen fratta. Som jag börjar vi så har vi till det ju väldigt strömt och jag hoppas att det är gott det får det så att han har. I så fall så ligger det på YouTube vi tvära att samla sig upp för att till det och lägga vissa framlönar ut och hemsidan till granskaren och Landsbakasans heter hon. Så där syns det hon innan till tillfälle så kunde finna det av hemsidan. Så får jag detta att tacka dig något för att det kom. Jag hade att det var det stort att så just folk. Och bara det att såna granskare hittas först är av fackmarskon halde i sig själv och det är brakt och ordentligt stort och kanske borde görs också till det gott kött. Tack för